Tere hommikust ka minu poolt kõigile, et mul on siis au avada meie esimene sessioon. Ja räägime täna digilahendustest meditsiinis. Ja ilma pikema sissejuhatuseta, et ma ainult paar sõna tahaks ütelda, et kõigile on tegelikult aru saadav, et digilahendus ise ei ole eesmärk, et siin on tegemist vahendiga. Ja eesmärk digilahendustel on kindlasti rohkem kui üks. Aga üks olulistest on see, et need peavad toetama arsti kreatiivsust või arsti võimekust ravida haigeid võimalikult hästi ja produktiivsust. Me kõik teame, mis olukorras me täna oleme digilahendustes, et meil on paremaid näiteid ja on halvemaid näiteid, et tänase sessiooni eesmärk on põhiliselt vaadata tulevikku, ehk siis mida ja kuidas me peaksime paremaks tegema. Me ei jõua väikses kogukonnas kõike korraga ette võtta, et siis üks olulistest teemadest on prioriteetide seadmine, et mis on meie olulisemad lahendused, mida me vajame ja millest me peaksime alustama. Ja mul ongi hea meel lavale paluda sellest rääkima meie tervishoiukorralduse professor Raul Allen Kiivet, kes siis annab väikese teoreetilise ülevaate, et milliseid digilahendusi ta näeks Eesti meditsiini või arstiabis esmatähtsatena. Et Raul, ole hea. Ja lihtsalt tehniline märkus, et kui aeg võimaldab, et siis me võtame küsimusi ka kohe pärast ettekannet. Tänan sõnadeest ja tere hommikut. Et minister ütles, et digilahendused tuleb kasutada targalt, mis on õige, aga digilahendused peaksid olema targad. Siis saab need targalt kasutada ja sellega on meil on nagu on. Et täna räägikski sellest, et kuhu me oleme nüüd tänaseks jõudnud ja digitervise initsiatiivist, mille me möödunud aasta lõpus arstiteaduskonnas dekaani ja professori Joel Starkoffi ka koos käima lükkasime, et kaasata meedikud IT-lahendustesse. 15 aastat oleme oodanud, et lahendused tulevad meie jaoks, aga oleme aru saanud, ei tule. Et IT pidi tegema elu paremaks ja me lootsime, et see nii on. Mõnes asjas on läinud ka, mõnes asjas keerulisemaks, aga siia ma olen endale kirja pannud, et peaks rääkima selle loo, kus oli üks esimesi niisugused kokkupuuteid. Aastal 2004 me läksime Euroopa Liitu, tehti terviseametit ja tervisetöötajate registrit. Ja siis hakati ka tervisetöötajad registreerima ja siis miljon krooni eest osteti programm, kuidas siis neid inimesi registrisse kanda. Ja siis, kui see hakkas valmis, see oli valmis juba registreerima käis, siis ma olin residentuuri prodekaan ja siis ma võtsin tervise asekantsleri kaasa, läksime vaatama, et kuidas siis nüüd registrisse inimesi on ja kas me peaksime oma protseduure ja reeglid muutama või kohendama vastavalt sellele, kuidas asjad käivad. Siis rääkisime selle juttu ja siis küsisin, et mitu arsti teil registris on. Siis peadirektor rääkis midagi kaastöötajaga, see läks teise tuppa. Läks verand tundi, tuli väiksel paperil, oli kirjutud number 626. Okei, okay. Mitu teil õdesid on? No siis ta läks uuesti teise tuppa ja siis me läksime temaga kaasa ja vaatasime, mis asi siis see register on. Register tõesti olemas, kõik asjad, mis inimesed taotuse kirjutsid, sai registrisse kanda, nimed ja ametid ja kõike muud. Ja siis väljundi nuppe oli ainult üks, print, ja siis tuli sealt see registreerimise tõend. Ainuk asi, mis registrist välja sai. No vaat, kui sa tellid niisuguse asja, siis sa saad niisuguse asja, kus saab registreerida inimesi, et anda neile tervisetöötaja tõendid. Ja nii see võib juhtuda ala lõpmata, aga see ma ei ole juhtus selle SKAIS-iga samamoodi. Siin iljuti oli meil hästi ilusti maha salatud jama surma tõenditega, kus tegelikult oli sama küsimus, see tellimus, mis esitati, ei olnud selle teostajale sellisel kujul aru saadav, et see lõpuklahendus oleks tulnud töötav. Aga kus nad saadki teada, milline see töötav on, kui meie seda neile ei ütle. Vot, ma olen siin juba käinud Eesti arstide päevadel 2004. Rääkimas digitervise vähem arvestatud riskidest. Siis oli teised ajad, nagu te näete, siis oli ülikooli ametlik logo, oli niisugune tumedam. Aga jutt oli ikkagi sama ja ma võtsin ühe slaidi sealt kaasa ja siis nüüd
on siis midagi 15 aastaga muutunud või? Et kui me digilugusid teeme ja teeme sihtasutuse, siis läks see möll ju kõik käima, siis meedikud ikka rääksid, et andmeid võib sinna kokku panna küll, aga neid peaks nagu korrustatult tegema ja pärast on nad ikkagi selleks, et seda kasutada, mitte koguda. See ei ole küsimus, nagu see registri, et me saame registri, et me saame pärast neid kasutada. Ja need asjad, et kui seal midagi ei ole, siis me peame olema kindlad, et seda asja ei tehtud või ei toimunud. Et pusid on selle digilooga palju ja siis hakkas sihtasutus pusima ja tegutsema. Ja siis tehti ta tehikuks ja nüüd ma näitan kolme pilti Joel Starkoffi loal, kus tema on ravikvaliteedi indikaatorite nõukoha juhina. Oleme pusinud 5 aasta jooksul ligi 100 indikaatorit kokku ja me suudame neid arvutada heal juhul veerandi ulatuses. Me ei tea, kui hästi meie tervishoius läheb selleks, et seda juhtida ja enese hinnanguna paremaks teha. Ja et masinad on meil uhked, et aastas tehakse Eestis 100 000 anesteesiat. Ja siis sealt ekraanilt on igasuguseid asju vilkumas ja selleks, et aru saada, mis tegelikult toimub ja midagi meeles pidada. Ja küsimus on ju selles, et ühe inimese teadmiste vähekasvus ja meeskonna töö, teised peavad ka teada, mis toimub. Siis tuleb võtta paperit kasutusele ja siis selline on see praktika 100 000 anesteesiaga. Masinad uugavad, inimesed kirjutavad. Intensiiravis aparaadi puudust ka ei ole, aga kas see aparaat meid juhib või mitte, ilma selleta ei saa, et oleks see jälgimiskaardid. Aparaadi ei tee kõiki asju meie eest ära. Erakorraline meditsiin, 500 000 visiiti aastas. Inimesed olemas, paperid olemas. Ja siis me saame need aidata. Ja kui palju tunde läheb päevas selleks, et neid pabereid täita, kui suures osas on need andmed juba olemas masinates, me ei saa neid kätte. Peaks, et uuesti kasutada, peame need uuesti sisestama ja siis me saaksime selle vaata, mis me tegelikult tahame. Et üks asi on andmete kasutamine täna, nüüd ja hetkel selle inimese aitamiseks ja sellega saab hakkama, on arsti alati hakkama, saad nii palju mälukest ikka on, et mis nüüd täna tehti on meeles, aga pärast saad teised pead ka teadma, mis me tegime. Me tahame hiljem teada, kuidas see inimesel läks. Taas kasutamine on see, mis on tegelikult asja juures oluline. Selleks, et nad taas kasutatavaks muuta, peab teadma, kuidas me need tahame kasutada. Ja siia alla on kirjutanud on need sitaadid Joel Starkoffilt, et selle eriala üldine arvamus on, et vähemalt anesteesia intensiivravis on niisugused tooted olemas, et võiks sisse osta. Need on ropud kallid, aga vähemalt on nad olemas. Erakorralise meditsiiniga ilmselt mitte, sest see kõik oleneb ju tervishoiu korraldusest, tööjaotusest, kas on olemas niisugused digilahendusi, mis täpselt sobivad ka meie tervishoiusüsteemi. Nii et niisugune infosüsteem tehti, sihtasutus töötas nagu jaksas, siis sa jaks otsa, siis tehti tehik, siis tuli SKAIS, nüüd on mässanud selle SKAISi ja muude tulekahjude lahendamisega ja uusi initsiatiive on tulnud vähe. Meedikutega, kui rääkida, mis see tervise infosüsteem on, siis nemad näevad PDF-e, klikka ja otsi ja kus see need asjad on. Ja siis kui seda juttu rääkida arvuti inimeste, liiti inimeste, mis jutt see on? See on kõik andmed olemas. Ma ei saa aru, mis PDF-idest räägid. Andmed on kõik olemas. Siis nad hakkavad neid kaevama, sest selleks on arvutid treenitud ja ehitatud. Big data suuresi ka Eestis läheb mitu miljonit selleks, et me suudaksime tervise infosüsteemist kaevata midagi välja ja siis kui küsida, et milleks, siis ei ole päris selge. Et sellest oleks kasu, kui me saaksime olla kindlad, et nad on esinduslikud kõiksed ja usaldusväärsed, aga usaldusväärsel on oluline vahe. Et arvutiteaduse liitele juba sellest, et andmed on olemas, on nad on olemas, mis ei vaielda. Ega meedikud ju sinna vale asja ei kirjuta, nad ei usaldavad meid. Aga meditsiinimaailm on natukene teissugune. Et määramatust on palju rohkem ja ühte ja sama asja saab erinevalt kirjutada. Ja kui on erinevalt kirjutatud, siis arvuti loeb seda erinevaks asjaks ja see on üks tõsine asi, mida tuleb siis arvutile õpetada. Meditsiin on muust maailmast oluliselt määramatum. Kui me püüame publikule jätta muljet, et kuidas me
teame ravitulemustest, õiged raviviisidest, siis see on ikkagi tegelikult proovimise, katse eksituse meetod suures osas täna päevani. Meil on palju põhjuseid, palju valikuid, ei ole ühte kindlat. Me ei saa kasutada lahendit 0 ja 1. Ma olen aru saanud juba tükk aega tagasi ka oma instituudi biostatistikutelt, et nende jaoks on 0 ja 1 ja mõlemad on väärtused. Aga meditsiinis või 0 ei ole midagi. Tühilahter ei ole midagi. Et see on tõsine mõtteviisi erinevus ja siin ei ole mitte midagi teha. Kunstinimesed mõtlevad teistmoodi, ärimehed mõtlevad teistmoodi, sportlased mõtlevad omamoodi, meedikud omamoodi, IT-inimesed omamoodi. Ja seda keelt on vaja õppida, et kommunikeerida. Ei ole loota, et nemad õpiks ära meie keele. Me õpime seda 6 aastat veel sinna otsa, no ei ole võimalik. Ja siis tuleks seda selgemaks neile teha. Ja siis koostöös kliinikumi ja arvutiteaduse instituudiga möödunud aasta siis mõtlesime välja sellise formaadi, et toome noored arstid appi ja hakkame siis kirjeldama seda, mida me tegelikult tervishoius tahame. No, ei saa öelda, et me nüüd nullist hakkame, aga hakkame siiski sellest eeldusest, et püstitame selle ülesande endale uuesti. Ja praegu nüüd selle seisuga aastal 19 on neli noort inimest, saan nendega ülehomme jälle kokku. Vaatame, kuhu me siis oleme jõudnud. 2 neuroloogia residenti, 1 kardioloogia, 1 perearsti residenti ja sinna kaasame kliinikumi IT-analüütikuid, sest me selles mõttes ei hakka nullist, et me ei hakka rääkima, mis kõik maailmas võiks olla, vaid meil on täna tegelikult töötav infosüsteem olemas. Me peame seda kasutama alusõne platformi ja vaatama, kuidas me seda saame teha paremaks. Ja pikas perspektiivis, see ei ole mitte ühekordne projekt, vaid ikka peaks olema üks püsifunktsioon ühes normaalses meditsiini kogukonnas, et võib-olla saame hakkama, kui on mastaabis 4 täiskohaga inimest läbi aastate sellega tegevad, aga mitte 4 täiskohaga inimest mitte selle ametikohal, vaid roteeruvalt vastavalt probleemidele, vastavalt erialadele, vastavalt küsimustele, kus me parasjagu oleme, et pühendada meedikute aega osta selleks, et nad mõtleks välja õigeid lahendusi ja osta ka IT-inimest aega selleks, et nad selle tõlgiks meedikute mõtted nüüd päris sellesse keelde, millest arendajad ehk ehitajad saavad aru, kuhu neid klotse panna ja kuhu neid juhtmeid vedada, et see majas oleks elekter, vesi ja kõik muud asjad töötaks. Nüüd me tahaksime suurendada kasutatavust, tervise ja raviandmete kasutatavust. Ja kasutatavus selles võtmes, et osa andmeid on tegelikult täna digitaalselt olemas. Me lihtsalt ei saa nendele ligi sellisel kujul, et me saaks need kohe kasutada. Ja siis pärast näitan, seda on kellaaegade näide tuleb, millega me tegeleme. Teiseks on terve rida asju, mis täna ei ole digitaalsed. Osa nendest on ka paperil, osa on digitaalsed, aga nad ei ole liidestatud haiguslooga. Selle näiteks on igasugused seisundite raskusi hindavad skaalad, mis meil on kõigis erialades kasutusel, sest lihtsalt diagnoosist on vähe. Me tahame teada, kui raske see on või mis tüüpi hädadega inimesed on, siis me saame need hakkajärgi aru, mis me oleme teinud. Et tuleb uusi luua. Ja väga oluline lüli on infovahetus erinevate lülide vahel. Alates haiglast perearstini, haiglast füsioteraapia taastusravini, et see info liiguks õigel viisil, mitte sel viisil nagu saatja mõtleb, et see võiks olla, vaid nagu teine pool vaja. Ja see on tegelikult hoopis teine vaatenurk. Nii et kasutaja vaatest lähtudes ja kasutajateks on selles mõttes arstid ja teised tervisetöötajad, kes need andmeid ka on suutelised tõlgendama. Ja nemad peavad ütlema, milleks me need asju tahame. Ja seni on see toimunud läbi episoodiliste nõuküsimiste. Ja siis on loodud meil igasuguseid lahendusi ja siis on teakse koosolekuid. Ja nüüd on üks oluline samm edasi, vaatame, kus see töötab. Esmatasandi IT-nõukogu vist on selle nimi, on ministeeriumi juurde loodud, et koordineerida neid asju, mis nüüd siis esmatasandile pakutakse. Tehast muidu on, kui kellegil on tulnud mõte, teeme ühen üks asja, mis on käidud ja küsitud, näiteks perearstilt, mida te tahate, et meil on Euroopa raha, teeme ühed maja, millist maja te tahate? No, katusega võiks olla ja punane, puitpõrand, soe,
valgusküllane. Okei, teeme ära. Ja siis, kui maja on valmis, siis seinu ei olegi, akna tege lahti ja uks unustati päris ära. Ei olnud kirjelduses. Ja nii need asjad tegelikus elus ka juhtuvad. Ja see ei ole mitte meditsiin ja IT-maailma iseärasus. See on IT-maailma kogu üle maailma iseärasus. Et nad ei tea, mis seal majas hakatakse tegema. Nemad oskavad teha neid asju, mis nad oskavad, aga tea, milleks seda on vaja. Ja andmete kogumisel on sama asi, selle küsimus selles, et kuidas need koguvad, aga kuidas need pärast me tahame kasutada. Kas sellel hetkel aeg kriitiliselt ühe inimese elu päästmiseks, või noh, äärmuslikul juhul või tähendab täna arsti kabinetis kohe olema näha, või on need sellepärast, et me pärast saame jälgida ja mõelda, mis selle inimesega sai arstina või siis juba süsteemina, kuidas osakond töötab, kuidas haiglas läheb, kuidas eriala läheb. Nii et loodame, et paari aasta jooksul hakkame olema suutelised kirjeldama meedikutele arusaadavalt, oma eriala inimestele arusaadavalt, mida me tahame nende andmetega, kuhu nad peaksid jooksma. Siis on erinevad formaadid nendest produktidest, käsitlusteed, hindamise tööriistad, tagaside formaadid. Et väga tahaks, et need IT-arendused, mis võib-olla järgmine aasta hakkaks, läheks töösse, käiksid läbi selle tee, et sellest ideest, mida me tahaksime, tehtaks kasutaja vaatest sellest, kes pärast hakkab andmeid kasutama, lähtuv ülesande püstitus. Et need IT-lahendused ei tellitaks mitte piltlikult öeldes haigla IT-osakonna poolt IT-arendajatelt, vaid ikkagi meedikute poolt läbi IT-osakondade IT-arendajatele. Ja selleks me kasutame moodulipõhist lähenemist, me teeme selle abstraktse tervise võimalikult lahendatavaks väikesteks tükkideks, et seda saaks standardiseerida, struktureerida eesmärgiga selleks, et see te inimesed saaksid aru, mida, mis probleemi me siis nüüd ikkagi nüüd täna lahendame. Google'i näitel seda kogu asja teha, siis peab silmas pidama piltlikult Eesti tervisesüsteemi. Me teeme lahendusi meie enda süsteemi jaoks, mitte selle probleemi, selle inimese lahendamiseks täna nüüd, vaid selleks, et oleks püsiv ja jätkusuutlik, peab ta haakuma selle süsteemiga. Siis on kohalikud omapärad või ütleme, et on lõppkokku, et see on üks asja on kliinikum ja teine asja on perearsti keskus, on ta siis nüüd Iiumaal või kuskil mujal. Ta on oma vaade ja oma funktsioon ja omad ülesade. Ta on üks osa sellest süsteemist. Ta ei ole mitte isoleeritud, vaid ta on üks osa sellest süsteemist. Ja siis on meil variant, et kas me kõigepealt ehitame, noh, näiteks püüame ära kirjeldada, millist maja on vaja Ugala teatrile, uut võib-olla, või Viljandi gümnaasiumile. Mõlemat on vaja. Küsimus on selles, kuidas koos talutada, aga selle kasutajad on erinevad. Kasutajad just, kes teavad, mis funksioone me sealt tahame. Ja sellese filosoofiaga siis oleme alustanud niisugust asjast nagu insuldihaigete käsitlusest kliinikumi andmetes ja võtnud selle eesmärgi või selle näiteks just selle eesmärgiga, et see tegelikult sobib paljude ägedate seisundite digilahenduste prototüübin, et kui me selle oleme läbi mänginud, siis me saame seda lähenemist loodetavasti laiendada ja teistele lähenemistele insuldiga sellepärast, et sellega on nii kliinikumis endas, kui ka näiteks haigekassas on sellega tehkeldud rohkem kui mõne teise konkreetse situatsiooniga. Ja siis on meil kolm ülesanded. Kell ajad, insuldi, skaala ja väljavõtte perearstile. Ja need on siis näited sellest, kus me tahaksime masinates olevad andmed tuua sinna, kus me praegu veel ei tea, kus neid on vaja. Me töötame sellega. Või selleks, et on olemas insuldi raskuse hindamise skaala, mis on kliinikumis digitaalselt olemas, selle sammu on astutud, arstid saavad minna ja täita selle skaala ära ja siis on ta seal dokumendi hoidlas. Kui keegi tahab pärast teada, et kuidas ajas see dünaamik on, siis tuleb need ikka vahepeal paperile kirjutada ja pärast epikriisi panna. Ja no, natukene imelik. Aga kui me sellegi saaksime hakkama, siis me saame juba ka teada, mis me teeksime siis, kui me uusi skaalasid, mis täna digitaalsed ei ole, kuhu me neid sokutame selles haigusloos, on vähemalt idee tasandil meil sellised mõtted. Et see digitervis 1
insuldihaige käsitluse ja järgmised pildid on veel kribumad, on lihtsalt näitamaks, et me töötame, me oskame joonistada värviliselt. Et ülemine rida räägib kliinilisest käsitlusest, nii mitte ainult ei räägi juhised, vaid nii täna ka toimub. On haigla eelne ja siis on see haigla emo ja siis on trombolüüs, trombektoom ja taastusravi ja praegu oleme selles rohelises kastis tegeleme sellega, mis on insuldihaige saabumine. See on see suurest pildist, võtame väiksema. Alumine rida on digitaalne tugi, milline on vajalik informatsioon selles osakonnas. Ja siis mis otsuse tuge on selle juurde vaja? Sealt alla tulevad siis digitaalsed andmed. Ja need alumine rida on siis selle IT ja arvuti inimeste töö ja otsida meil välja, et kus nad siis täna on. Ja siia oleme siis insuldi saabumise kirjeldanud. Et me tahame 1, 2, 3 praegu seisuga projekti tasemel praegu ütleme, et näiteks 5 kellaaega oleks vaja salvestada, et need pärast kasutada. Ja seda insuldi skoori näiteks 5 korda hinnata selles ägedas perioodis enne ja pärast trombolüüsi ja nagu see käib. Et praegu oleme neid asju valideerinud eriala seltsi ja inimestega, aga me praegu töötame, et me saaksime ise aru, mida me teeme ja siis me saame siit edasi minna. Trombolüüsi käik nüüd natuke rohkem ekraani pidi, koos meid kellaaegu taheme, kui me tahame mingil hetkel jälgida, milline on dünaamika olnud. Kuidas sinna süsteemi lisada see skaala, töötame erinevate projektidega, erinevate kavanditega. Ja see keeruline tabel tulpade reast on see, et mida me tahame, et mis andmed meid huvitavad, parameeter, haigestumisaeg, haiglasse saabumisaeg, millal fikseeritakse emos, kes teeb, triaasiode, kuidas see fikseeritakse haiguslaavamisega hetkega, et see oleks automaatne, et seda ei pea pärast otsima. Üks väike liigutus on tegelikult meie arust vaja teha. Võib-olla IT inimesed ütlevad, oi jumal, see maksab 27 000, 270 000, ma ei tea. Aga vähemalt me tahaksime ära kirjeldada, et me tahame selle numbri saada siia kohta inimese haigusloos haiglas ja siis otsustada mingil hetkel, kas seda on vaja ka epikriisi. Ei tegele ainult insuldiga, kardioloogiapoiss tegeleb infarkti kaardistamisega sama asja, me püüame aru saada, mis me täna teeme, kui te arvate, et see on lihtne Eestis kaardistada, kuidas inimeste raviteekond on, siis see on kõiks kõige keerulisemaid asju. Ja lõpetuseks, et see, mida me tahame sisse tuua oma selles aktiivsuses, on kasutaja vaade. Mitte passiivne vaatamine, mis seal ekraanil toimub ja üle põnev on, vaid seda, et see, mis sinna tuleks, on just ikka see nii-öelda film või programm, mida me tahame. Mitte, et meile pakutakse seda, mis seal pakutakse, vaid see on ikkagi see, mis meie küsimustele vastab. Sellel hetkel, kui on vaja teha raviotsuseid, sel hetkel, kui on vaja teada, mis on eelmises etapis tehtud, mis iganes ravi järjepidevus. Ja selleks on siis vaja teha analüüs, et mis eesmärgil, kus ja millal siis inimesed veel mõeldud on arst, õed, teised meedikud, millist informatsiooni tegelikult vajavad. Ja sama kasutaja vaade on ka sellest taaskasutamisel. On kvaliteedindikaatorid, riigitase, niisugused uhked asjad, aga on ka eriala selts, kes võiks tahta teada, kuidas läheb. Haigla tahaks teada, kuidas tema endas toimib. Meil on nüüd kontsernid, kliinikum peaks juhtima ravi erialade tööd üle lõunaasta, kuidas, kui ei tea tegelikult, kus inimesed on ja mis nendega toimub. Või ka osakonna kvaliteeti. Need eesmärk kõiks on muuta. No, loodame, et tasapisi osa meedikutest kasvab tarkadeks tellijateks. Aitäh! Aitäh! Ja meil on aega 9 või 8 kiireks küsimuseks. Mikrofonid on saalis olemas. Ja tere ja tänan väga huvitav ettekande eest. Ma küsiks, Lävar Soist ja Haigekassa, küsiks, kas te olete kaalunud ka patsientide küsitluste ehk PROM-ide patient outcome measurement lisamist sellesse projekti? Jah, 3 aasta pärast. Et me praegu püüaks niimoodi teha, et me teeme natukene mingi väikse kärpsepesa valmis, millest me ise saame aru, millest meedikud saavad aru ja kui saavad IT-inimesed ka aru, siis me saame minna
minna nende laiendamisele, et patsiendi vaade on ülimalt oluline, aga lõppkokkuvõttes otsused teevad meedikud ja kõigepealt peavad olema nende tööriistad targad ja õigesti disainitud. Edward Laane, Kuressaare Haigla. Ma küsiks sellise struktureeritud küsimuse, mis te tõite välja andmete sisestamisele, et maailmas on ilmselt sellised andmebaasid olemas. Nüüd, et üks on EPIC, mis on nii Ameerikas kui vist Hollandis, Soomes, Taanis. Et kas te olete ka selliste andmebaaside loojatega või nende kasutajatega suhelnud ja kuidas nagu Eestis siis see tulevik välja näeb, kas me teeme oma andmebaasi või võtame ütleme sellise globaalse andmebaasi? Et nende asjadega viime ka ennast tasapisi kurssi ja praegu on meie loogika ja filosoofia selline, et enne kui nüüd öelda, et nende lahendus on sobiv, peame me endale selgeks teha, millist küsimust me tahame lahendada. Ja siis me saame vaadata, milline ära kirjeldada need puudujäägid meie tänases infosüsteemis ja midagi ei ole teha, need välismaised on kallid ja ühest hetkest tuleb teha kuluarvestus, et kas meil on mõistlikum oma haiglate digilugusid arendada. Võib-olla see tee ei ole üldse perspektiivne, võib-olla nad ei ole nii arendatavad. Ja siis saame me vaadata kasja, mida sisse osta. Nii, et me tahame teha tegelikult aasta lõpuks, piltlikult öeldes, 10 värvilist, 10-20 lehekülge kirjeldust IT-lahendustele, mis on selles mõttes valideeritud, et need on tõesti asjad, mis teevad meedikutel elu kergemaks, mis on vajalikud, ja siis me saame need lahendusse panna. Ja siis hakata vaatama, kas ja kuidas see mastaabi efekt oleks, kas minna nüüd siis nii-öelda oma IT-arendustega edasi või vaadata, millised tükke välismalt saab. Suur tänu veel kord ja läheme programmiga edasi. Mul on hea meel lavale paluda doktor Marina Tuutma ja kõik ei pea alati ise välja mõtlema, et võib kuulata ka, kuidas naabrid asju teeva. Tere. Ametit olen ma perearst. Töötan Karstadi linnas poole kohaga. Perearstina ja poole kohaga olen siis Rootsi perearstide seltsi esimees ja arstide liidu juhatuse liige. Mõiste digimeditsiin on just praegu üks väga kuumadest teemadest Rootsi riigis. Nii patsientide seas kui ka arstide seas. Nüüd ei juhtu midagi. Ah, nüüd tuli. Rootsi riik on pindalalt üsna suur väljavenitatud kujuga. Osa piirkondadest on raskesti ligipääsetavad. Põhjapiirkonnas, kus on võib-olla haiglat juurde jõudmiseks näiteks vaja sõita 2-3 tundi. Vahemaad on raskesti läbitavad tihtilugu. Ja elanikkond, kui vaadata põhjaosas, piirkond moodustab tegelikult kuskil 60% Rootsi pindalast, aga patsientide või elanikkonna arv on tegelikult moodustab ainult 12%. Ja sellel on täiesti uued probleemid, mis tekivad tervishoiu kättesaadavusega ja just kõrgkvaliteediliste uurimismeetodite kättesaadavusega. Selliste raskuste ületamiseks on siis püütud juurutada virtuaalseid tervisetubasid. See tähendab, et perearsti keskuse juures või see võib olla ka lihtsalt kommuuni enda majas on siis üks selline tuba, kus on olemas
inimesed, kes siis võivad viia läbi teatud protseduure. Selle aluseks on ühine terviselugu, see tähendab, et maakonnas nii perearstid kui ka haigla kasutavad ühte digitaalse haigusloo programmi, kus siis reaalajas on võimalik siis vaadata näiteks igat ettekanne, igat sissekannet, mis on siis tegelikult tehtud. Sellistes tubades on siis võimalik läbi viia erinevaid uuringuid, kas siis patsient ise mõõdab oma vererõhku või siis teda keegi aitab ja see siis sisestatakse haigusloosse. Võivad ise mõõta veresuhkrut, näidud lähevad automaatselt süsteemidesse. Sama on siis hemoglobiini hüübivuse näitajatega. On olemas ka robotjuhitav ehokardiograafia, et õde on välja õpetatud siis koha peal protseduuri läbi viima. Teisel pool nii-öelda kaamerat või istub siis see, kes siis seda hindab. Sama toimub ka röntgenuuringutega, et tehakse, teostatakse röntgenuuringut, aga radioloog istub kuskil mujal ja üsna levidun on, et radioloog võib istuda näiteks üldse Austraalias. Ja seda on väga laialt kasutatakse just kui öötingimu, kui kuna radioloogia on teatud piirkondades puudu ja on vaja öisel ajal uuringuid hinnata, siis kuna ajavahe Austraalias on, seal on päev, kui meil on öö, siis kasutatakse ka neid meetodeid. On olemas ka, tähendab, kui siin mõned aastat tagasi ruumutus Rootsis väga populaarseks selline videokonsultatsioonide võimalus, et kasutati seda tavalist Skype'i meetodit, et arstistus siis oli ühes kohas, patsient oli siis teises kohas ja oma vahel rääkisid. Ja selline, seda soovitakse siis nüüd praegu väga arendada Rootsis, aga meie arstidena näeme, et see on lihtsalt põhiliselt nagu üks telefonikõne ainult, et pilt tuleb juurde ja on püütakse siis arendada täiesti uusi meetodeid, et seda et digitaalselt ka asünkroonselt või siis sünkroonselt suuta patsiendi seisundit hinnata. Siin paremal pool pildil on näha termatoskoop, kus siis patsient on ise suuteline võtma omale, tegema selle pildi. Pilt läheb otse ka haigusloosse. Ja samaaegselt nahaarst võib hinnata siis selle naha muutusi. Vasakul pool on näha digitaalne otoskoopia võimalus, kuidas siis samamoodi õde või see võib olla ka arst näiteks, kes siis otoskoobiga praktiliselt siis uurib kõrva, aga kuskil teises kohas istub kas kõrvakurgunina arst või siis istub perearst ja hindab seda seisukorda. Kuna vahemaad on nii kauged ja teaduspiirkonnades sündimus on niivõrd madal, näiteks võib-olla 300 sünnitust ainult aastas, siis hoida sellepärast ametis ühte neonatoloogi on nagu resursi raiskamine. Ja selleks, et patsiendid ei peaks sõitma nüüd 600 kilometrit kuskile edasi et sünnitama, sest kuskil 1% nendes sünnitustes tavaliselt on probleemsed ja lapsele vajavad siis eriabi. Ja selleks on siis välja töötatud sellised boksid, kus siis on kõrgresolutsiooni kaamera, millega siis on võimalik ühesõnaga saada väga kõrgkvaliteetilist pilti, hinnata lapse seisundid, seal on olemas siis digitaalne stetoskoop, millega siis ühesõnaga see, kes on seal siis lapse juures, tõstab siis nii-öelda instrumenti edasi, aga neonatoloog kuskil mujal hoopis hindab siis seda seisundit ja annab oma ekspert hinnangu.
siis on olemas ka igasugused abistavad süsteemid, et kuna Rootsi on tuntud sellepärast, et meil on kõige vähem voodikohtasid 1000 elaniku kohta, siis ja vananev elanikkond on 17% elanikkonnast on üle 65-aastased, põhjapiirikondades on see arv 25% ja see on tendents terves maailmas, siis püütakse leida vahendeid, et patsienti võimalikult kaua kodus hoida, hoida teda remissioonis ja vältida neid ägenemisi. Et see on alati tervishoiule süsteemile odavam. Ja siis kasutatakse selliseid süsteemi, kus on siis need, nagu need iPadid patsientil koos programmiga kodus. Seal saab ta siis igapäevast juhiseid, näiteks, et ta peab võtma oma kaalu, sisestab oma kaalu ja sealt siis tuleb talle instruktsioon, et kas ta peab diureetikumi suurendama või ta peab siis kellegagi ühendust võtma. Seal on olemas ka igasugused soovitused talle, et mida ta jooma ja sööma peab ja et see on selline, kus selline enesabi vahend ja see on nagu väga populaarseks muutunud just südame puudulikusega patsientide ravis. Siis kaugmonitoreering. Siin on täpselt samamoodi, patsientid on kodus. Roosis on välja arendatud süsteem, kus on siis kodu abindus, see tähendab, et kommuuniõed on need, kes siis patsientide eest kodus hoolitsevad nende meditsiiniliste probleemidega ja perearstid on või siis kardioloogid haiglas on need siis, kes siis nagu juhendavad nende tööd. Ja selleks, et vähendada kulutusi, siis on püütud välja tuua täpselt samamoodi, et patsient sisestab oma teatud andmed, on olemas saturatsioonimõõtja, kokkihaigetele, näiteks ka südamehaigetele, et ja kõik need andmed, mida siis patsient selle vererõhu võtab, selle oma saturatsiooni mõõdab, see siis automaatselt süsteemiga läheb siis tervishoiu asutusse ja seal siis on teatud alarmsüsteemid, et mitte igat näitu ei vaadata, vaid kui ta hakkab teatud mingisugusele kriitilisele piirile jõudma, siis kohe tervishoiu töötaja saab võtta ühendust, on võimalik, tähendab ka nii-öelda videoühendus selleks, et hinnata seda patsiendi väljanägemist ja suudetakse kohe siis ravi muuta ja kogu see need andmed siis lähevad patsiendi digilukku ja neid on siis ühesõnaga võimalik siis nii-öelda jooksvad ajas kohe näha, et kuidas patsiendi seisund on ja on võimalik näiteks kas on veresuhkru näitajad või on siis vererõhu näitajad, et on võimalik ka võtta nagu graafiku vormis, et on näha, kuidas ühesõnaga need muutused viimase kuu aja jooksul või ka viimase aasta jooksul on olnud. Siis järgmine selline suur muutus, mis ootab Rootsit ees, on muutused, mis on seotud kogu tegelikult selle arstiabi uue suunaga, et siin oli saalis küsimus, et kas patsientide nagu enda neid andmeid kuidagi saaks nagu iseseisvalt sisetada ja see uus süsteem, mis praegu töötab juba osades tervisekeskustes, on olemas pilootprojektid ja see on nagu väga kiiresti arenev trend, on see, et patsientid ise sisestavad programmi oma probleemid. Seal on olemas teatud küsimustik, nad kirjutavad sinna, vastavad nendele küsimustele, need on standardiseeritud küsimused, on olemas ka tekst selle kohta vabalt nagu täideta, millised ootused patsientil on, et tihti lugeme vahel teeme asju, mida patsient võib isegi ei taha, et me tegelikult teeksime ja et tal on omad hirmud ja et nendele nagu vastused leida, siis on ka vabast teksti vormis võimalik sisse kirjutada omad probleemid.
ja need siis ühesõnaga on võimalik siis sellises online chat vormis, et vastata kohe nendele patsientide küsimusele jooksvalt või siis patsient sisestab näiteks vahel oma küsimuse ja vastatakse näiteks öösel tekkis mingisugune probleem, kirjutab järgmisel hommikul näiteks arst vastab, et seal on erinevaid variandid. Ja need andmed automaatselt töödeltakse ja siis sorteeritakse ära, et kas piisab lihtsalt sellest digitaalsest nõuandmisest või on siis võimalik asja lahendada videokonsultatsiooniga või peab siis tegelikult tulema ikkagi füüsilisele uuringule. Siin on näiteks mõningad küsimused, mida siis esitatakse, kui andmebaas on olemas 100 000 küsimusele, aga need, see küsimused on siis nagu väike, et see on väga kerge nagu täita patsiendil, et siin on rootsi keeles nagu näha, et kui kaua sul on köha olnud, kas on 1-3 päeva, 4-6 päeva, 1-3 nädalat, 3 nädalat kuni 2 kuud või üle 2 kuu. On olemas ka üleriigiline nõustamisteenus, kus see on ükskõik kus kohast helistades, satub alati omaenda nagu piirkonna nõustaja juurde, need on tavaliselt õed. On olemas ka internetis ülevas koduleheküljel erinevad probleemid, millele patsient saab kohe teada, et kui mul on need, kas ma pean minema arsti juurde või piisab, kui ma midagi muutin, need eneseabistamise nõuanded ja selle kaudu on võimalik siis ka kontakteeruda oma enda tervisekeskusega ja saata siis krüpteeritud teateid. Samamoodi saavad siis tervishoiutöötajad vastata nendele krüpteeritud teatetele. Üks täiesti uus trend, mis on tekkinud, on digitaalsed süsteemivälised tervishoiuteenuste osutajad. Praegusel juhul on neid 15, suuremalt nendest on doktor.se, Kry ja Min doktor. Siin on näha loetelu, milliste vaevuste puhul nad lubavad abi. Et ma usun, et kõikidel teil tekib juba küsimusi, kui vaadates, et kuidas on võimalik siis videokonsultatsiooni või siis sellise chati formis nende probleemide puhul aidata. Siin on igasugused gynekoloogilised hädad, kõhuvalud, kõiksugused võimalikud probleemid, mille puhul nad siis lubavad abi. Nendest digikonsultatsioonidest, mida siis need nii-öelda netiarstid osutavad, on näha, et kuskil 20% on ülemiste hinga või on nahahaigused, 17% ülemiste hingamisteede haigused, muud infektsioonid, silmahaigused, kuseteede haigused, soolestik, psüühilised häired ja siis kõik muu. Need on need, kui inimesel on lihtsalt võib-olla mingisugused hirmud või mingisugust sellist konkreetselt ädadale ei olegi. Kulutused nendele teenustele on kasvanud tohutu kiirusega ja sellele on võimaluse andnud süsteemis. Rootsis on, et inimesed võivad minna ükskõik millise arsti juurde. Ja tema koduregioon siis maksab kinni tema kulutused. See on tegelikult algselt mõeldud selle mõttega, et kui inimene näiteks jääb haigeks ühes kohas, mis ei ole tema kodukoht, et oleks võimalik ikkagi abi otsida ja abi saada. Selle augu nii-öelda selles seadustikuses kasutasid ära need digitaalsed firmad. Ja nemad pakuvad tegelikult abi niimoodi, et nad on ühes kohas ise. Arst tihti lugu töötab võib-olla ise enda kodus. Tal on interneti ühendus, tal on programmilega ta töötab. Patsient võib-olla on täpselt, istub tema kõrval korteris. Aga kuna need on lepitud selline alltöövõtu leping,
Jönköpingu lääniga, siis on see järsku nagu kodukoha väline ravi ja sellega seoses on, kuna mingisugust lepingut ei ole, kohustus on maksta, siis see on per performance maksmine, mitte mingisuguseid nagu lagesid või lepingu mahtusid ju tegelikult ei ole. Ja see ongi seda teinud, et algselt olid need lepingud või eelkõisel mõeldud need hinnad siis, see maksis kuskil 200 eurot üks visiit, kui mõelda, et tavaline visiit on kuskil 20-30 minutit füüsiline visiit, siis need visiidid, mis digitaalsed olid 5-15, arst kätt külge ei pane, räägib ja kasseerisid sellised summad sisse. Ja see muidugi tekitas arstkonnas ja ka ühiskonnas endas väga palju kurja ja paksu verd, sellepärast, et see on ikkagi ühine maksuraha, mida siis kulutatakse. Siin on siis näha, et kuidas need väiksed niuksed nupukesed seal näitab, et nendes kohtade, sellel ajal siis need seda raha hulka vähendati, et viidi uus klausel sisse, et nüüd on kuskil 2200 eurost on ta langenud sinna 60 eurole. Digikonsultatsioonide arv on tohutu kiirusega tõusnud, et kui siin näha on, et kui siin oli alles alguses, esimesel aastal oli kuskil 200 konsultatsiooni, siis nüüd novembriks 2018 oli juba 25 000 konsultatsiooni. Vanuseline sooline lõige. Enamus on noored inimesed. Enamus tumedalt värvitud on need, kus need siis kõige suuremad, see on Stockholm, see on Västra-Götaland, Skåne. Need tähendab need, kus on kõige tihedamine asustusega, kus on kõige rohkem arste 1000 elaniku kohta. Nii et küsimus, mis on tekitatud, kas netiarstid on imevahend, mida püüavad muidugi poliitikud meid nagu veenda selles, või nad siis on tegelikult süsteemi parasiidid. Teaduspõhisus. Kas on võimalik välja kirjutada ravimeid ilma, et oleks patsienti füüsiliselt uuritud? Milliste haiguste puhul on selline konsultatsiooni meetod üldse võimalik? Selleks puuduvad praegusel juhul igasugused kindlad teaduslikud uuringud. Kvaliteet. Kes kontrollib kvaliteeti? Puudu kvaliteedisüsteem sellistele meetoditele. Maksumus. Maksab palju. Kas me saame seda, mille eest me maksame? Rahastamise viisid. Iseseisvalt seistes ja sellises mõttes, et nad ei ole sellise tavameditsiini ja tava tervishoiustruktuuriga ühendatud, on see tohutud kuluartikkel ja see pidevalt tõuseb, nii et see on tõsine mure. Turundusreklaam. See on väga agressiivne turundusstrateegia. Üks suurematest firmadest on kulutanud ainuüksi 2018. aastal 5 miljonit eurot turunduse peale ja reklaami peale. Ja siin on näha, et kuidas nad kutsuvad siis patsienti ülesse. Näiteks, et kui sul on nina tilgub ja silmad sügelevad ja kurgus on, siis otse kohe võtta meie ühendust. Kuigi kõik allergiaravimid on apteegis käsimüügis. Kõik, kes te olete natukene külmetanud või on teil mingisugune muu köha ja nohu, 30 minuti jooksul saate arsti juurde. Siin järgmine samamoodi igasugused reklaamid ja need reklaamid on niimoodi, et noh, võimatu on sõita rongis, bussis, metroos, bussipeatuses ilma, et sa neid reklaame ei näe, et see nende peale on siga tohutud raha pandud. Tervishoiu sõltumatus.
Paljud nendest, paljud riskikapitali firmad on näinud selles suurt raha teenimise võimalust. Apteegid on ostnud üles neid nii-öelda netiarstide firmasid ja aktiivselt suunavad siis oma apteeki, nende apteegi teenuseid kasutama. Eetilised põhimõtted. Selle 2018 aasta Reykjavikis võeti vastu ka need eetilised printsiibid, mis on mõeldud just sellisele digimeditsiinilistele teenustele. Selline süsteem on muidugi tekitanud suurt ärevust ja samas ka suurt rahulolematust. Ja kui vastus sellele on siis Twitteris üks minu kolleegidest tegi digi sellise nagu naljavormis konto, kus on siis doktor Klaad, mis tähendab siis tõlkes doktor lõbus ja parodeerib siis pidevalt neid erinevaid firmasid ja nende lahendusi. Ja üks noh, nendest tegelikult väga paljudel, kuna nad töötavad selle järgi, et mida rohkem patsiente nad saavad, seda rohkem suurem on nende sissetulek, no siis on näha nii, et üks kõik, kust kohast me alustame, siis me lõpetame ikkagi seal digiarsti juurdes ja umbes niimoodi nende turunduspoliitika välja näebki. Suur tänu selle mõtlema paneva ettekande eest ja meil on aega küsimusteks. Et ma võib-olla ise alustan, et mis Rootsi süsteemis sinu jaoks kõige kasulikum digilahendus on, et mida sa kõige rohkem naudid arstina? Ma arvan, et seda, et mul on võimalus reaalajas näha näiteks seda, mis patsiendiga juhtub haiglas. Meil on ühine patsiendi andmete süsteem. Ma näen kõiki proove, mida on võetud, ma ei pea neid ümber ise võtma, see hoiab raha kokku, see, mul on võimalik näha kohe, kui patsient on sisse tulnud, mis temaga seal haiglas juhtus. Samamoodi on haiglaarstil võimalik näha täpselt seda, kõik need sissekanded, mis mina olen teinud ja mis üks kõik keegi teine on teinud. See, mis on nüüd Eestis ka võimalik, on nüüd see e-retsept. Seda on võimalik, samamoodi haiglaarst näeb, mida mina olen kirjutanud, keegi ei pea need uuesti sisse eraldi kandma, et need on need võimalused, et meil on üks süsteem. Aitäh. Nii, ja meil on võimalus küsimusteks või kommentaarideks. Ja esireast on palun. Minul on selline küsimus, juristi küsimus, et võib-olla te lihtsalt teate, et kas on olnud ka mingisuguseid sellised avalikuks tulnud juhtumeid seoses nende digiteenustega, kus patsient näiteks on väitnud, et temale osutatud teenus ei ole kvaliteetne või väga ei ole veel kuulda nendest? Ja on küll. On olemas isegi kurioosseid juhtumeid. Seda, mida näevad nüüd, ütleme, need perearstid või need ütleme, arstid, kes töötavad ka nende haiglates, et tihti lugu, see on põhiliselt nagu kuulatakse ära ja siis öeldakse, et sa pead ikkagi minema kellegi teise arsti juurde. Et kaebuste arv on tohutult tõusnud, kui selle aja jooksul nüüd sinna tervise kvaliteeti inspektsiooni ja samal ajal on ka isegi olnud üks arst, kes tegeles laste ärakasutamisega. Nii-öelda selle videokonsultatsiooni käigus, kuna arst tihti lugu istub ka oma kodus, kedagi teist juures ei ole, siis see, mis nagu ei ole võimalik võib-olla sellises tervisekeskuses või haiglakabinetis, nii et see, ja, seal oli 15 juhtu oli, see lõpuks siis avastati.
et üks kommentaar, mis ma tahaks öelda, et ja selline poliitikutele saata kaasa, et jumala pärast, et mitte ära muuta seda klauslit, mis tervishoiukorralduse seaduses on, mis puudutab just peremeditsiini, et arstid ise saavad olla ainult need, kes on siis omanikud, mitte lasta sisse riskikapitali firmasid, sest see, mida praegu Rootsis näeb, et see kulutused tõusevad, sest nad tahavad kasumit saada ja see kasum viiakse tihtilugu välja, ostetakse üksteselt üle, üks suurimaid firmasid Kaapi on nüüd prantslaste poolt ära ostetud ja see ongi see, mis sellist tüüpi ühesõnaga probleeme tekitab, et nad näevad raha investeerimise võimalust ja seal ongi, et see, mis on eetiline ja mis on ebaeetiline. See, mis on eetiline võib-olla majanduses ja turunduses, ei ole eetiline meditsiinis. Ja sellepärast nad ei ole siia jõunud, sellepärast, et siin lihtsalt pinnas selleks puudub. Suur tänu veel kord ja küsimusi saab veel ka hiljem esitada. Digilahendustes me oleme olukorras, kus sageli arsti ja patsiendi vahele jääb arvuti. Ja kui nüüd mõtelda, et midagi võib väga valesti minna, siis minu eeldus on, et arvutit hagetakse vast viimasena. Ehk risk jääb ikkagi arsti kanda, ka siis kui otseselt kokku puutud ei ole. Ja et me oleme palunud siis ettekandega vandeadvokaadilt Ingeri Luik Tammelt, kes siis räägib natukene kaugmeditsiini õiguslikest aspektidest. Tere päevast ka minu poolt. Mul on alati väga hea meel arstide ees seista ja kuulata natuke teist perspektiivi sellele, mida mina võib-olla igapäevaselt juristina näen. Et kui ma seda kaugmeditsiini teemat kuidagi kokku kohe võtaks, siis tavaliselt on see niimoodi, et arstid ja patsiendid näevad väga suurt vajadust kaugmeditsiini teenuste järele. Nad aga tahavad seda, täpselt nagu minister Riina Sikkut ka välja tõi, et see termin kaugmeditsiin toob tegelikult abi lähemale, on kindlasti arstide ja patsientide jaoks ühelt poolt väga õige. Siis arendajad teise gruppina näevad väga head võimalust arendada, teenida ja siis tulevad juristid, kes näevad ainult probleeme ja seda, kuidas asju teha ei saa. Aga nagu ka Rootsi kogemusest kindlasti õppida on, et ja seda tulebki teha, vaadata, kuidas teistes riikides need teenused on korraldatud, millised probleemid on tekkinud, kuidas on vastutus lahendatud, et kindlasti see kaugmeditsiini teema üle üldiselt tõstatab need küsimused väga teravalt esile, et sellepärast ma ka väga hea meelega kasutasin võimalust küsida just õiguslikust aspektist, et kuidas see Rootsi kogemus on, et kas see on tõstnud kaebuste hulka ja nagu me näeme, siis erinevatel põhjustel loomulikult õigussüsteemid on erinevad, aga selline risk on olemas, nii et tuleb vaadata, kuidas siis läheneda nendele probleemidele selliselt, et seda meil ei juhtuks. Tavaliselt, kuidas nad juristi lauale jõuavad, nüüd ma ei rääginud e-tervisest ja suurtest riiklikest süsteemidest, aga pigem sellistest väikestest arendajatest ja startupidest, kellel võib olla oma äri idee, mis võib olla väga-väga hea idee lahendada mingisugune probleem alguses, lihtsalt ei ole ressurssi, et tulla ja analüüsida see teenuse ülesehitus või selle erinevad aspektid läbi juristi juures. Ja hakatakse lihtsalt tegema seda nii-öelda siis IT-inimestega koos ja töötatakse need lahendused välja. Ja tavaliselt, kuidas nad kõige sagedamini vähemasti minu praktikas on jõudnud juristi lauale, on see, kui need hakatakse siis lõpuks, kui mingisugune arendusstaadium on saavutatud ja soovitakse hakata pakkuma tervishoiuteenuse osutajatele võimalust siis oma patsientidega näiteks äppi vahendusel suhelda, ja kerkivad üles ka need küsimused, et kuidas seda teenust siis rahastada, kas Eesti Haigekassa näiteks võtab tasu maksmise kohustuse üle, et tavaliselt need juriidilised probleemid kerkivad üles just siis, kui juba mingisugune oluline osa tööst on tegelikult tehtud ja siis jõuab see meie lauale, kust tulebki see sama, et oi, nii küll ei saa, et
kahju, et te selle ressursi raiskasite, aga siin tuleb nüüd tegelikult kõik täiesti ümber teha. Et sellised olukorrad paraku on suhteliselt sagedased. Loomulikult paratamatud ja sellest kogemusest on ka kindlasti midagi õppida. Nii et sellised õiguslikud raamid on kindlasti kaugmeditsiinil ka praegu mingis ulatuses olemas. Ma mõtlen just Eesti õiguses. Aga see on hetkel ikkagi suhteliselt fragmentaarne, et ma siis täna natukene räägin sellest lähemalt ka isiklikult patsiendina. Mina küll väga-väga ootan seda, et neid teenuseid laiendatakse. Ma olen isegi mitmel korral survet avaldanud arstidele, et saada see nõu või abi telefoni teel või e-kirja teel. Nii et ma olen see survestusgrupp ka ikkagi mitte juristina nii-öelda, kes siis väga ootab seda teenust, aga loomulikult juristina ma näen siis seda teist poolt ka, kus on need riskid ja kus on need probleemid. Ja nagu arst peab teavitama patsienti tema tervislikust olukorrast ja riskidest ja kõrvalnähtudest, nii peab jurist teavitama arsti, millised on kaugmeditsiini tervislik olukord praegu õigusliku regulatsiooni mõttes, millised võivad olla võimalikud riskid ja kõrvalnähud. Ja oma ettekandes ma siis annangi ülevaate sellest, et millises ulatuses on hetkel Eestis kaugmeditsiini valdkond üldse reguleeritud, millised on regulatsiooni kitsaskohad ja võib-olla milliste valdkondade või küsimuste täiendavat reguleerimist peaks kindlasti kaaluma. Ja siis samuti ka sellest, et vähemalt ma püüan oma senise praktika pinnalt anda mõned soovitused arstidele, kes oma igapäeva töös erinevaid kaugmeditsiinimeetodeid kasutavad, et võib-olla mida rohkem tähele panna, millele tähelepanu pöörata, et siis tagada see kvaliteet ja võimalike probleemide korral siis vastutus ei oleks, kas seda üldse ei oleks või see oleks siis nagu väiksem, et oma senise kohtupraktika ja seniste kaugmeditsiiniteenuste pinnalt on mõned mõtted selles osas tekkinud. Ja ühelgi konkreetsele teenusele ma väga ei keskendu, et räägin üldiselt siis sellistest teenustest, mis mahuvad kaugmeditsiini alla. Loomulikult juristid alati alustavad sellest, et mis see kaugmeditsiin siis oma sisus üldse kujutab, mis on selle mõiste ja definitsioon. Ühestki õigusaktist loomulikult sellist definitsiooni ei leia hetkel, et see on ikkagi pandud kokku nii-öelda siis erinevate arengukavade ja noh, ütleme siis terve mõistuse või loogika alusel, et tavaliselt see siis tähendab seda, et arst osutab tervishoiuteenust patsiendile mõne siis info või sidetehnoloogia vahendi abil, kus siis nad ei viibi füüsiliselt ühes asukohas. Ja need võivad siis, need kaugteenused on erinevad, mul loomulikult ei ole siin esitatud mingisugust ammendavat loetelu või listi nendest, tõin välja lihtsalt võib-olla sellised kõige ka ajakirjanduse vahel rohkem kajastamist leidnud teenused, et e-konsultatsiooniga on ikka ja jälle meditsiiniuudistes ja mujal seonduvaid artikleid ja vähemalt nii, nagu mina aru saan, siis tegelikult arstid seda väga hindavad. Seal on küll olukord siis selline, et see ei toimu mitte arsti ja patsienti vahel, vaid perearsti ja eriarsti vahel see e-konsultatsioon. Siis on üleriigiline perearsti nõuandetelefon, mis on siis ka puhtalt tegelikult ju telefoniteel nõuandmine. Proovisin ise ka ära, vaatasin, kuidas on. Ja erinevad tervishoiualased rakendused või noh, nagu kõnekeeles siis appid, nagu ma rääkisin, siis on ka meie lauale jõudnud erinevaid selliseid arendusi ja startup-ettevõtjaid, kes siis soovivad luua lahendust arsti ja patsiendi vahel selliste uute kommunikatsiooni võimaluste ja kanalite loomiseks. Ja tavaliselt see siis vähemalt seni, mis minu laual on jõudnud, on
peamiselt olnud sellised äpid, mis siis võimaldavad nii-öelda tavavastuvõtu asendada digivastuvõtuga. Seni küll ei ole ühtegi videoteel pakutavad teenust olnud, aga on siis olnud nii-öelda vestlus, kuidas ma ütlen, siis messengeri vormis, mis on siis igatepidi krüpteeritud ja mis salvestatakse ja nii edasi, et selliseid teenuseid me oleme vaadanud ja analüüsinud. Iseenesest aga väga huvitav ja noh, ootame ja vaatame, kuidas nendel siis läheb. Et tegelikult praegust võiks öelda, et Eestis väga palju selliseid erasektori poolt arendatud teenuseid kasutusse veel ei ole jõudnud, kuigi praktiliselt igas sellises startupi rahakogumise võimalustes, erinevates saadetes, erinevates programmides on tegelikult väga sageli meditsiiniga seonduvaid uudseid ideid ka sees. Nii, ja see õiguslik regulatsioon praegu on siis tegelikult niimoodi, et mingisugust sellist eraldi regulatsiooni kaugmeditsiini osas hetkel ei ole, nii et põhimõtteliselt kohaldub kogu üldine regulatsioon, mis on ka tavatervishoiuteenuse puhul ette nähtud nii kvaliteedi kui ka siis vastutuse kui ka kõige muu osas. Erinevates seaduses asuvad need sätted, tervishoiuteenuste korraldamise seaduses, võlaõigusseaduses, isikandmete kaitse üldmääruses ja nii edasi, mis ühelt poolt teeb ka tegelikult just näiteks väikestele arendusettevõtetele väga keeruliseks selle juriidilise tausta ja konteksti mõistmise ja arvestamise oma arenduste loomisel. Et need, see pusle tuleb nii-öelda kokku panna väga erinevatest õigusaktidest. Väga üksikute teenuste puhul on olemas selline napp eraldi regulatsioon. Noh, loomulikult siis on need peamiselt sellised suuremad riiklikud teenused, nii-öelda riiklikud teenused, riigi poolt toetatud teenused, mis on siis e-konsultatsioon ja perearsti nõuandetelefon, aga nende osas on ka see regulatsioon on ikkagi hästi fragmentaarne ja pigem lahendab selliseid põletavaid praktilisi küsimusi, mis loomulikult on siis see, et kuidas neid teenuseid rahastatakse. On üks asi ja teine asi on siis dokumenteerimise nõuded saatekirjadele ja saatekirjade vastustele on siis eraldi määruses pandud kirja need nõuded, mis konkreetsed andmed seal peavad sisalduma selleks, et saatekirja selle vastus oleks korrektne ja aigekassa selle alusel siis ka tasu maksmise kohustuse üle võtaks. Ja muus osas tegelikult see regulatsioon sisuliselt puudubki, et noh, näiteks kui võtta see sama e-konsultatsioon, iseenesest, noh, ärge saage valesti aru, ma väga toetan e-konsultatsiooni, lihtsalt vaatan seda sellest aspektist, et kui ma vaatan e-konsultatsiooni kirjeldust ja samas arvestan sellega, et õiguslikku regulatsiooni ei ole väga täpselt selle kohta, et millised küsimused juristina või millised probleemkohad minu arvates nagu selle teenuse puhul on, mille peale siis kas regulatsioonide väljatöötajad või siis tervishoiuteenuse osutajad peaksid mõtlema. Üheski õigusaktis e-konsultatsiooni osas ka tegelikult ei ole, noh, ütleme sellist väga selget kirjeldust, nagu ma ütlesin, siis tegelikult on seda rohkem reguleeritud ainult rahastamise kontekstis. See iseenesest siis kuulub aigekassa poolt ülevõetavate maksimise kohustuse osas siis ülevõetavate teenuste hulka ja aigekassa maksab korrektselt vormistatud dokumenti alusel siis teenuse eest. Esimene küsimus, mis võib olla selle e-konsultatsiooniga seondub, on isegi mõles mõttes kõige olulisem küsimus, see on siis põhimõtteliselt otseselt nii-öelda põhiseadusliku ja põhiõiguste riive osas ja see on see patsiendi enesemääramisõiguse tagamine. Et praegu on e-konsultatsiooni teenus
vähemalt minu teada üles ehitatud niimoodi, et patsient, kelle osas siis eriarst perearstile konsultatsiooni annab, tegelikult eriarsti valida ise ei saa. Samas me teame seda, et see arsti valik ja usaldussuhe arsti ja patsiendi vahel on nagu ajalooliselt ja väga pikalt ju olnud üks väga olulistest suhtekomponentidest, mida praktiliselt ikkagi kõikides regulatsioonides, kõikides väljatöötavates lahendustes arvestatakse. Nii et see on nagu üks küsimus, mis tekib. Loomulikult, kui me vaatame praktikat, siis leidub ka teisi teenuseid, mille puhul patsiendid ei saa arsti valida. No, näiteks kiirabi puhul ei saa öelda, et ma soovin, et mulle osutaks abi konkreetselt see või teine arst, eks ole. Aga samas me saame ka aru sellest, et kiirabi puhul on tegu ja erakorralise meditsiini puhul laiemalt, on tegu olukorraga, kus selle olukorra nii-öelda asjaolud tingivad selle, et arsti ei ole võimalik valida. Kui aga võtta e-konsultatsioonile sarnasem olukord, see tähendab siis tavaline perearsti külastus, kus perearst peaks otsustama, et kas suunata patsient edasi eriarsti juurde, siis või mitte, siis juhul, kui see suunamine toimub, siis tegelikult ju ikkagi patsient seda arsti valida saab, kelle juurde ta läheb. Ja võib-olla isegi on tehniliselt võimalik põhimõtteliselt selle e-konsultatsiooni puhul ka see lahendus, aga noh, samas jälle teiselt poolt vastuväitena kohe tekivad need praktilised probleemid, et kui seal hakkavad patsiendid neid arste valima, siis kindlasti tekivad osade arstide juurde järjekorrad, teenuse rakendamine ja venib ja võib-olla mingitel juhtudel üldse seab kahtluse alla selle e-konsultatsiooni mõtekuse konkreetses situatsioonis. Et selles mõttes noh, siin on nüüd erinevalt need aspektid, mida peaks siis kaaluma, et kas seda valikut võimaldada või mitte, ja võibki olla ka tulemus see, et võib-olla selle teenuse puhul ei ole see mõistlik. Praegu ma kindlalt vastust anda teile ei ole, aga see on üks selline mõte, mida võib-olla korraks vaadata. Siis teine küsimus on andmekaitseline küsimus. Eriti juhul, kus patsient eriarsti valida ei saa, tekib küsimus sellest, et kas sellisel juhul siis peaks küsima eraldi nõusolekut patsiendi käest selleks, et eriarst saaks patsiendi andmeid tervise infosüsteemist vaadata. Praegu sellist nõuet ei ole isenesest, aga kui vaadata neid õigusakte, mis reguleerivad isikuandmete kaitse küsimusi, ja võtta arvesta seda sama asjaolu, et patsient ise valida ei saa, et tema nagu otse selle eriarstiga ravisuhet ei loo, mis on tavaliselt olnud tervise infosüsteemis andmete vaatamise üheks peamiseks aluseks, siis see küsimus tekib. Ja juhul, isegi kui, noh, kuidas öelda siis, et otsustada näiteks selle kasuks, et hea küll, et praegust me tõlgendame seda regulatsiooni selliselt, et eraldi nõusolekut vaja ei ole, siis noh, loomulikult tekib küsimus sellest, et isegi kui nõusolekut ei ole vaja ja me ütleme, et see edastamine toimub seaduse alusel, siis igal juhul tekib küsimus patsiendi teavitamisest sellel ajal, kui ta andmeid annab või sellel ajal, kui arst saab aru, et perearst siis, et tegelikult ta tahaks küsida eriarstilt e-konsultatsiooni. Sellisel juhul siis peaks kaaluma patsiendi teavitamist sellest e-konsultatsioonist täpsemalt, kuidas see toimub ja et tema andmed siis tervise infosüsteemis eriarsti poolt vaatamisele kuuluvad. Loomulikult seda ei pea tegema igakord nii-öelda arst isiklikult, seda saab panna privaatsustingimustesse, aga see on üks aspekt, millele peaks mõtlema. Samamoodi e-konsultatsiooniga seoses tekib kohe küsimus ka vastutusest, sellepärast, et tavaolukord, kus perearst suunab patsiendi eriarstile, on ju selline, et loomulikult võlaõigusseaduses on see kohustus ette nähtud, perearst peab olema suuteline otsustama, kas on vaja kaasata eriarsti, aga igasugune muu eriarst, et ja ta selle suunamise teeb, siis tegelikult võtab eriarst
nii-öelda siis patsiendi ravimise kohustuse üle ja temal tekib eraldi õiguslik suhe patsiendiga. Nüüd selle e-konsultatsiooni raames on asi natukene segasem, sellepärast et tegelikult ju füüsiliselt patsient kuhugi ei lähe, eriarsti juurde ei lähe, ainult andmed edastatakse eriarstile. Kui me nagu võrdleme seda olukorda, kus e-konsultatsiooni väliselt, mida tegelikult ka meditsiinis päris tihti siiski ette tuleb, et arst soovibki konsulteerida väljaspool oma tervishoiuteenuse osutajat mõne teise erialaspetsialistiga, siis praeguse andmekaitse seaduse määruse alusel tuleks tegelikult siis lahendada tegelikult kaks võimalust, et kas need andmed edastatakse sellele arstile, kellega soovitakse konsulteerida anonüümselt, see tähendab kõik isikuandmed on kustutatud, või siis küsitakse patsiendilt nõusolek andmed edastamiseks. Ma mõtlen nüüd sellele arstile, kes otseselt tervishoiuteenust ei osuta, aga kelle käest tervishoiuteenuse osutab, raviarst tahab siis arvamust saada. Ja selles mõttes siis on see üks nendest aspektidest, mis omab tähendust ja samamoodi siis ka vastutus tegelikult, et kui tegelikult võtab nüüd, on olukord hoopis teistsugune, et patsient otseselt ravisuhet eriarsti, kus siis eriarstiga või tema juriidilise isikuga ei loo, siis näiteks juhtudel, kuidas siis nagu jaguneb see vastutus perearsti ja eriarsti vahel. Samamoodi, et millised on näiteks perearsti piirid eriarsti arvamusest või soovitustest kõrvale kaldumisel ja kui ta siis kõrvale kaldub, millised on tagajärjed, kes vastutab juhul, kui midagi läheb valesti. Et need on need küsimused, mida hetkel ei ole kuidagi õiguslikult reguleeritud, aga millele siis mõtlema peaks, võib-olla ei olegi vaja seda reguleerida niivõrd kuskil õigusakti tasandil, võib-olla on see küsimus, mis tuleks lahendada kahe tervishoiuteenuse osutaja vahel lepinguliselt, aga igal juhul on see kindlasti küsimus, millele mõtlema peaks. Ma panin siia ühe slaidiga selle isikuandmete kaitse kohta, kuna see regulatsioon alles nüüd hiljuti natukene muutus. Varasemalt oli siis niimoodi, et kui rääkida nüüd sellest isikuandmete kaitsest ja isikuandmete edastamisest ja vaatamisest ravisuhte raames, siis varasem regulatsioon ütles seda, et põhimõtteliselt ilma eraldi nõusolekut küsimata patsiendilt sai siis vähemalt sõnastusest lähtudes vaadata neid andmeid tervishoiuteenuse osutamiseks ja kasutada neid andmeid. Ma pean nüüd silmas puhtalt tervishoiuteenuse osutaja enda siseselt. Ja tervise infosüsteemis oli samuti aluseks siis tervishoiuteenuse osutamise leping ja selle täitmine. Nüüd see regulatsioon muutus, lisati siis täiesti põhjendatud loomulikult, kuna praktikas oli see vajadus tegelikult selguse järele ammu tekkinud, et lisaks tervishoiuteenuse osutamisele võib siis andmeid kasutada ja ka tervise infosüsteemis vaadata tervishoiuteenuse osutamise kavandamiseks ja ka kvaliteedi tagamiseks. See tähendab siis selleks, et teha auditeid ja ravidokumentide kontrolli. Nii et need on nüüd on lisandunud isiklikult minu arvates see jällegi e-konsultatsiooni probleemi andmete edastamise osas eriarstile täielikult ei lahenda, aga noh, eks see jääb lõppastmes siis praktika kujundada ja otsustada, et kuidas seda lahendada või kas me lahendame selle kuidagi tõlgendamise teel või peab ikkagi täiendama õigusakte. Aga lähme e-konsultatsiooni juurest edasi. Nüüd võtame lihtsalt erasektori poolt arendatavad rakendused ja äppid. Noh, kõige suuremad probleemid, millega mina näen, et need äppide arendajad nagu maadlevad igapäevaselt, on just see, et kuidas tagada kaugteenuste puhul see, et teenus on tõesti näidustatud selles osas, mis siis pakutakse, kas või nõuande teenus näiteks, ja kuidas tagada see kvaliteet. No see sama küsimus, mis tegelikult ka Rootsis on tegelikult lahtine, et millises ulatuses
võib retsepte siis väljastada kaugteenuste raames, kas esmakordse retsepti väljastamine on põhjendatud, kas korduvretsepti väljastamine võiks olla põhjendatud, kas võiks anda saatekirju. Et need on siis need küsimused, mis tegelikult noh, õiguslikult vähemalt praegu on suuresti lõplikult lahendamata. Ja teine põhiline küsimus on siis ravi rahastamine, mille osas ka noh, me oleme analüüsinud seda, kuna äppide arendajad on meil küsinud, et kui me asendame tava vastuvõttu, kus patsient viibib füüsiliselt kohal digivastuvõtuga, kus siis patsient isenesest küll registreerib vastuvõttu ajaarsti juurde täiesti tavakorras, aga see vastuvõttu liviakse siis läbi nii, et arst viibib oma töökohas ja patsient viibib kodus, ehk siis nad füüsiliselt ei asu samas kohas, et kas see siis läheb praegusel hetkel Eesti haigekassa poolt siis vastuvõttu selle koodi alla. Noh, nii palju kui mina vähemalt olen seda küsimust analüüsinud, siis ma pigem ütleks, et hetkel küll ei lähe, aga kindlasti oleks huvitav kuulda ka haigekassa poolset nägemust ja seda, et kas mingisuguseid tuleviku muutusi selles osas on plaanis teha. Ja loomulikult on siis, nüüd kui see haigekassa pool kõrvale jätta, kui küsimus on selles, et kas sa saab siis näiteks patsientilt otse küsida raha, see platvormi omanik nii-öelda, ja kas ta saab siis ka otse näiteks arstile ja õele palka maksta selle eest, et arst või õde siis äpi vahendusel vastuvõtte korraldab, siis vähemalt minu esialgne seisukoht on küll selline, et täpselt nagu mainiti ka siin eelnevalt, et kuna tervishoiuteenuse osutamise monopol on ikkagi Eestis vähemasti ja Eesti õiguse kohaselt reserveeritud ainult tervishoiuteenuse tegevusluba omavale juriidilisele isikule, siis juhul, kui tegemist on äppi arendajaga, kellel see tegevusluba puudub, on see küll ülimalt riskantne tegevus ja võib teatud asjaolude esinemisel olla siis ka kriminaalkorras karistatav kui ebaseaduslik majandustegevus. Et selle maksmise skeemidega tuleb olla äärmiselt ettevaatlik. Ja võib-olla kui teie juurde tullakse näiteks kui tervishoiuteenuse osutaja või arsti juurde pakkuma selliseid teenuseid, siis igaüks peaks ka enda jaoks lahti mõtestama ja neid küsimusi küsima, et kas see on õiguslikult tegelikult seaduspärane või mitte ja kuidas see oleks nagu seaduspärane. Ja tervishoiuteenuse osutamise vahenduse all ma mõtlen seda, et see nüüd ongi need äppide arendajad põhimõtteliselt, et võib-olla peaks olema õiguslikult reguleeritud ka nende tegevus, mis tingimustele nad peavad vastama, millised on nende kohustused äppide loomisel, et kes tahavad neid luua, siis nad teaksid juba ette arvestada, millised need nõuded on. No vastutuse osas, mis ma nagu varasemalt ütlesin ka, see puudutub ka nüüd ka puhtalt neid rakendusi ja äppe, on siis ükskõik, mis vahendite alusel tervishoiuteenuse osutaja oma teenuseid osutab, praegusel hetkel ta vastutab tavakorras. Ja kuidas seda hinnatakse, on see, et arstiteaduse üldisel tasemele peab teenus igal juhul vastama ja noh, loomulikult on ka see hoolepool siin alati olemas, mis tähendab siis tegelikult seda, et hakatakse hindama, kui on kohtumenetlus, siis eksperdi arvamuse alusel, seda, et kas kaugmeditsiini teenuse kaudu näiteks üldse oli võimalik sellist teenust arstiteaduse üldisel tasemele vastavalt osutada või mitte ja kas seda ka antud juhul tehti. No näiteks kui mingisuguse ravimi väljakirjutamine tegelikult arstiteaduse reeglite kohaselt eeldab ikkagi mingis vereanalüüsid tegemist või muud analüüside tegemist, mis kaugmeditsiini kaudu või teenuste kaudu võimalik ei ole, siis on see kindlasti üks kvaliteedi probleemi küsimus. Ja reguleerimise vajadus kokkuvõttes ongi siis eelkõige just need sisu- ja kvaliteedinõuded, võib-olla teatud ulatuses ka andmekaitse ja andmete kasutamine, kuigi üldmääruses ja nüüd uues isikuandmete kaitse seaduses on enamus küsimustest ära lahendatud, siis võib-olla mingisuguste erandite tegemine e-konsultatsiooni või muude sarnaste teenuste jaoks võib olla teatud juhul vajalik. Üks oluline teema on ka patsiendi teavitamine ja temalt nõusoleku saamine. Jällegi, kas just nüüd praegu on olemas põhimõtteliselt üldine regulatsioon võlaõigusseaduses,
aga võib-olla siis oleks mõistlik oma ettevõtte siseselt üle vaadata need reeglid, et kas äkki ei peaks lisama tingimusi ka kaugmeditsiiniteenuste kohta või töötada välja infolehed. Ja mis see õiguslik ebaselgus teeb, on see, et ta mõjutab tegelikult nende teenuste arendamist. Et nagu ma ütlesin siis ka, et palju ressurssi pannakse nende lahenduste väljatöötamisele ja siis mingil hetkel avastatakse, et see tegelikult polegi õiguslikult võimalik. Et kui see õiguslik raamistik oleks võib-olla natukene selgem, oleks ka neid arendajaid rohkem ja võib-olla nad jõuaksid oma teenustega kaugemale, kui nad seni on jõudnud ja kiiremini, kui nad seni on jõudnud. Ja mõned soovitused ja lõppu ma püüan teha suhteliselt kiiresti, et ettevõtte siseselt, kui on kaugteenuste osutamine, võiks vaadata üle teenuse osutamise üldtingimused, mis on suunatud patsientidele, et võib-olla panna sinna midagi sisse kaugteenuse võimaluse kohta, eriti juhul, kui patsient peab tasuma selle eest, noh, ise loomulikult ka muudel juhtudel, aga eriti siis sellepärast, et kui patsient tasub ise, tõstab see oluliselt riski kvaliteedi kaebuste osas, et patsientil ei tekiks ebareaalseid ootusi selle kaugteenuse osas. Samamoodi infolehed, teatud juhtudel ka nõusolek ja mida eriti tahaks rõhutada, on kindlasti kvaliteetne dokumenteerimine, seda siis nii andmete kvaliteedi mõttes ja jaoks, ehk siis, et need andmed oleks võimalik hiljem ka kasutada, sõltumata sellest, et tegemist on side vahendi teel osutatud teenusega, aga siis ka enda nii-öelda õiguste ja huvide kaitseks, et noh, mina paraku näen neid dokumente kohtumenetlustes, mis meieni jõuavad, ja väga tihti meil ei ole millelegi tugineda sellepärast, et need dokumentid on ülinapid ja väga palju tegelikult selle kohta, mis reaalselt toimus, sealt infot ei leia. Nii, aga tänan kuulamast, kui on küsimusi. Suur tänu ja see oli tõesti silmaringi avardav. Et vaadates teie ettekande positiivset poolt, et ma pean siin kummarduse tegema ministeeriumile, et ministeerium ei ole läinud õigusliku ülereguleerimise teed. Et võib-olla osa asju on veel läbi mõtlemata, aga jõuame. Meil on tegelikult aega küsimusteks, et kui keegi tahaks küsida midagi üldist juridia, olge hea. Tere hommikut! Terje Peetsoo Regionaalhaiglast. Suur aitäh, väga hea ülevaate ettekande eest. Mul on üks väike kommentaar, mis puudutab mobiiläppe. Need äpid, mis tegelevad kas haiguse diagnoosimise, ravi või monitoorimisega kuuluvad meditsiiniseadmete määruse alla. Nii et seal ei ole õiguslikku vaakumit. Vaakum on minu mõelest selles, et need äppide arendajad ei tea, et seal on selline nõue. Nad ei tea, et ka see äppide andmed on andmekaitsemäärusega ja küberturvalisusega reguleeritud. Et võt seal küll seda vaakumit peaks info jagamisega täitma. Küll aga on täiesti reguleerimata need äppid, mis tegelevad tervise ja heaoluga. Soovitused näiteks mingite dieedi või füüsilise aktiivsuse jaoks. Seal on tõepoolest see probleem minu mõnes lahendamata ja ei ole ka päris selge, kas seda üldse peakski lahendama, et kas seal mingisuguseid tervisohtusi on. Nii et võib-olla seda infot jagada tõepoolest raviteenuse osutamisega seondud äppide jaoks oleks vaja rohkem teha. Aitäh! Ja. Ma nõustun sellega. Meditsiiniseadmete osas on lihtsalt jah, ainult üksi seadmele nii-öelda need regulatsioon kehtestatud, et mitte niivõrd nüüd sellele tervishoiuteenusele, mida siis tervishoiuteenuse osutaja ja arst konkreetselt seadet kasutades osutab, et see on lihtsalt see, mis on reguleerimata. Meil on saalist veel küsimus. Minul on niisugune küsimus. Mina, kes ma olen 45 aastat töötanud arstina, olen siiani andnud ikkagi arstiabi. Kas nüüdsed nooremad arstid annavad siis nii-öelda tervishoiu teenust, las see jääb siis nagu diskussiooniks, aga konkreetne küsimus on selline, kui see arst annab e-konsultatsiooni,
siis ma eeldan, et ta teeb ka diagnoosi ja miks ei võiks tema siis ka ravi määrata ehk retsepti kirjutada. Aitäh. Jah, see on selline küsimus ja tegelikult ma ütleksin niimoodi, et see ei olegi väga selles mõttes ta ei ole nagu lõpuni juriidiline küsimus, et see, milliste tingimuste esinemise korral arst üldse retsepti peaks välja kirjutama või midagi diagnoosima, on arsti teaduse nii-öelda kujundada ja öelda ja sisustada. Et ja kui arstkond leiab, et meie praeguse aja arstiteaduse üldisel tasemele vastavalt on võimalik teatud teenuste raames või kõikide teenuste raames retsepte väljastada, siis põhimõtteliselt nii ka on, et õiguslikult lahendatakse need küsimused ikkagi ka lähtudes sellest, mis on siis tänapäevane arstiteaduse tase. Marina Tuhtma, mul on väike kommentaar seoses selle viimase küsimusega, et tegelikkuses on määramata need diagnoosid ja need haigused, mille puhul on see võimalik teha. Rootsis tehti uurimus, kus leiti, et väga paljud need netiarstid või äppiarstid panid videokonsultatsiooni teel diagnoosi kopsupõletik. Näiteks 30% teil juhtudel läks täppi, aga 70% ei olnud. Tonsiliidid näiteks. On pildid, kus patsiendid siis katsuvad mobiiliga suunata sinna kurku ja siis arst paneb diagnoosi tonsiliit ja kirjutab välja antibiootikum. Nii et seal on palju asju, mida tegelikult meie arstid peame ise otsustama, et millised haigused sobivad selleks, et Rootsi arstid, see, mille juhtud me oleme ühele nõule jõunud, et sellel on oma koht, näiteks kui on korduvisiidid ja psühhiaatrilised ja psühholoogilised ja sellised probleemid, mida saab lahendada, aga kõik ikkagi ei saa. Kui me ei kasuta just neid digitaalseid uurimisvahendeid nagu digitaalne otoskoop või mida siis on võimalik hinnata. Aitäh kommentaari eest ja me läheme programmiga edasi. Et viimaseks ettekandeks on sõna siis haigekassa juhatuse suhteliselt uuel liikmel, kellel ma arvan on vist esimene võimalus suurem arstkonna ees mõtteid jagada. Ja pealkirjaks on siis tervishoiu digipööre inimeste teenistuses, mis kõlab päris rajult. Mulle ka rajult pealkirjad meeldivad. Ja ettekandjaks on Karl Hendrik Peterson, nii et palun. Aitäh. Tere. Päris põnev on siin seista. Ma küll arvan, et siin päris 500 inimest ei ole, aga oletame, et siis on. Väga tore. Tahtsin rääkida barjääride mahavõtmisest igate pidi ja siis sattusin kohe siia barjääri taha, mis on minu ja teie vahel, et põnev. Proovimis kuidagi sellega hakkama saada. Paar sõna minust. Mul on finantsitaust ja haigekassa minu jaoks on ikkagi finanseerimisinstitutsioon. Ta küll päris kindlustus ei ole, aga meenutab natukene kindlustust. Et selles mõttes mul on hea meel leida ennast jälle mõnevõra tuttavast keskkonnast. Ja teine teema on mul alati olnud infotehnoloogiaks. Mul on tegelenud 80. keskpaigast, mul päris 45 aastat veel seda täis ei ole nagu siin mõnel arstil, aga vaikselt liigub sinna poole. Ja ma olen infotehnoloogias teinud kõiki töövaldkondi. Ma olen olnud see poiss, kes ronib laual ja teil arvutid juhtmest sikutab. Ma olen olnud see, kes neid infosüsteeme ise loob, programmeerib, kryptograafia, mis siit läbi käis, ma olen neid teinud, ma olen suuri projekte juhtinud. Üks suuremaid projekte oli selline, kus igapäevaselt töötas minimaalselt 200 inimest projektis, tippajal 1000 inimest projektis, 3 riiki pidevalt tõivatud, 10 riigist koostööpartnerid. Et selliseid mõõtmeid. Ja eks selle töökäigus on igasuguseid põnevaid asju, kogemusi ette tulnud ja selles suhtes ma kui me esimene kord seda kiire presentatsiooni läbi rääksin, siis mul kulus 1,5 tundi, et selle poole tunni sisse nüüd tuleb kuidagi ära mahtuda. Hüva. Kuna ma olen eestlane,
siis mul on ikka samasugune Eesti rahvasport kombeks nagu muretsemine ja siis mul on üks mure, et mulle tundub kõrvalt vaadates, et äkki see Eesti tervishoid on suletud süsteem. Ja mis see suletud süsteemis siis võiks halb olla, sellest ma korra räägin hiljem, aga ma üritan siis nagu kõrvalt vaatlejana vaadata, et mis siis välja paistab. Ja süsteemi poole pealt plaani majanduslik rahastamine. Et kunagi see oli sõimusõna, ma arvan, et ta ei pea olema sõimusõna, et siin on mingi hulk sisendeid, mis on vajalik, et plaani majanduslikult rahastamist hästi teha. Ehk siis küsimus on põhiliselt selles, et kas need sisendid on kvaliteetsed, on need piisavad. Minu tänane arvamus on see, et tegelikult päris piisavad ei ole. Et siin on vaja kõvasti arendada ja parendada. Siis läbipaistmatus süsteemi osad vahel, see nüüd haakub tegelikult selle sama esimese punktiga, et kui meil on vaja informatsiooni saada kõik võimalike teenuse nüantside kohta selleks, et paremini neid planeerida, siis süsteemi osade vahel peaks olema niisugune mõistlik läbipaistus, et on näha nii-öelda ülesannete lahendamise tasemel seda, et mida siis, mis täpselt süsteemis toimis, kuidas seda teenust osutati, millises ulatuses, et see võimaldab neid paremini planeerida. Ja sellega on ka natukene niimoodi, et see plaanimajandus elab täna natukene oma elu, eks ole, et kui me võtame ühe konkreetse teenuse, mida osutatakse, et siis kui palju me tegelikult ikkagi näeme seda näiteks haigekassa vaatest, et mida siis täpselt tehti ja kas me sellest midagi väga head oskame järeldada. Et siin on arenemisruumi. Süsteemi komponentide elukaarel surmaetap sisuliselt puudub. Et mõnes mõttes võib küsida, et noh, on see siis nii väga halb, et meil on hea stabiilne süsteem, et ükski asi seal nagu ei kipu ära surema. Teistpidi ma tooks siia kohe kõrvale ühe teise näite, et kui TTL, see on see tervishoiuteenuste loetelu, kui see on nagu aina kasvav, siis tekib küsimus, et kas tõesti nagu sealt alt siis ükski teenus ei muutu ajas nagu nii, ütleme, valesti hinnatuks või valedel alustel hinnatuks või vanadel alustel hinnatuks, et neid peaks sealt alt ära võtma, aga teistpidi, kui ma vaatan, et mida tuleb teha selle jaoks, et üks teenus sealt TTL-ist maha saada, see on nagu korralik kadalip sinna ette ehitatud, et ega seda ei olegi nagu kõige lihtsam sealt maha võtta. Nii et see on tekitanud siis olukorra, kus tegelikult need süsteemi komponid, näiteks teenused selles nimekirjas ei sure, ja aina kasvavad ja arstidena te ilmselt teate ise, millist olukorda see ise loomustab, kui mõned rakud, mõned organismis ei kipu surema ja lihtsalt aina kasvavad. Et natuke siuke mure koht. Ja kõrged barjäärid. Mida ma selle all mõtlen? Vaatame laias ulatuses teenuse osutajaid. Ja siin Rootsi näitel ka, et tegelikult võib-olla mõnes kohas tehti japs, et need barjäärid muutusid liiga madalaks. Aga teistpidi, noh, ärme räägi sellest, et kuidas keegi saaks ise teha endale haiglavõrgu arengukava haigla, et see võib-olla ei ole päris aktuaalne. Aga teistpidi need samad digiteenused, mida tegelikult on põhjust nagu vaadata, uurida ja nendest parim võtta, et täna neid tegelikult süsteemi eriti palju sisse ei ole saanud ja ma olen kuulnud ka seda väidet, et võib-olla mõnes kohas on filtrid või mõni süsteem on tehtud digiteenuste kindlaks, ehk neil ei olegi võimalik sinna sisse pääseda. Et võt, seda olukorda tahaks ka nagu vältida, et kunstlikke barjääre ei peaks olema. Ja siin kas või küsimus meile kõigile, et kui me teeme, noh, kuidas meil teenused tõenduspõhisesse süsteemi peaksid jõudma, et kuskil tulema tõenduspõhisus, et juhul kui keegi siis tuleb digitaalse teenusega ja soovib kliinilise uuringu läbi viia Eestis, mida on ka tehtud, et kas me arstidena, noh, teie arstidena ilmselt, mina arst ei ole, kas te olete nagu väga valmid kaasa minema, kui see teie teema mingisugust valdkonda puudutab ja kas te oma nime sellele paperile ka, et te nõus panema siis, kui see uuring tehtud on. Et ma arvan, et see on ka üks teema, mis vajab kaalumist. Ja tagasiside. Süsteemidega meil tagasiside on puudulik, nendel kipub olema selline lugu, et nad reageerivad igasugustele pisikestele muutustele üle.
et kindlasti see tervishoiu rahastamine ei ole ilma tagasisideta süsteem , et neid tagasisidesid on erinevaid täna sinna sisse ehitatud , aga samamoodi nagu selle plaanimajandusliku rahastamisega , et see tagasiside ei ole üle süsteemi nii-öelda ühtlaselt juurutatud , et selles mõttes mulle väga meeldis see Rootsi näide , kus võib-olla üks asi või järeldus , mis tuli , et kui on hästi palju erinevaid tegijaid , teenuseosutajaid , digiteenuse osutajaid turul , et kuidasmoodi seda kvaliteeti hinnata , et siis tegelikult seesama tagasiside nii-öelda kvaliteedisüsteemina on äärmiselt oluline ja siin on selgelt arenguruumi täna . Inimene ikka süsteemi keskmes , et see on see eesmärk meil kõigil , ma usun , avalik raha , see tähendab inimeste käsutuses , inimeste heaks . No nii , vaatame siis , mida ja kuidas see mõjutab . et selline asi on juba ammu teada logistikast ja mujalt , nagu Forresteri efekt ja bullwhip , ehk siis piitsa efekt , mis tegelikult seisneb selles , et juhul , kui mingis planeerimisahelas ja kui me räägime planeerimismajandusest , kuidas täna tervishoidu planeeritakse , ehk hinda ei kujunda mitte pakkumine ja nõudlus , vaid plaan , mis võtab küll pakkumist ja nõudlust sisendiks , aga puhtalt sellest ei kujune , siis tegelikult planeerimise käigus need inertsid , mis süsteemi komponentide vahel tekivad , kui sinna on rakendatud mingi filter , ehk kui näiteks haigla agregeerib mingi hulga teenuseid kokku Haigekassa teenuse loetellu sobivaks asjaks , et tegelikult sellest tekivad päris tõsised ebaefektiivsused . Et kergematel juhtudel me räägime kümnetes protsentides , raskematel juhtudel väga palju rohkemast . nii et see on see minu mure , et juhul , kui see süsteem on suletud ja see planeerimine ei olegi nii-öelda efektiivselt tehtav tänu sellele , et informatsioonile ligipääs on piiratud , et siis meil on tegelikult õhku sees selles süsteemis . mis ei tähenda seda , et süsteem teeb valesid asju , lihtsalt me ei tea seda , mis need asjad täpselt on , kui me plaani koostame . Näide , ma ütlesin , et ma olen seotud olnud finantsiga , ja pangandusest oli mõnes mõttes näide , mida tasub korraks vaadata , et kuigi ta on sektorina teistsugune kui meditsiin , siis näide on ta igal juhul . Ehk siis Suurbritannia Konkurentsiamet 2016 aastal tegi ühe uuringu , mis tegelikult võttis kokku nagu varasemat taju juba . ja taju oli siis see , et pangad nii-öelda põhimõtteliselt usaldust loova või usaldusel töötavate ettevõtetena hoidsid päris kõrgeid barjääre selleks , et mingi kolmas osapool saaks nende abil kuidagi teenust osutada . et kui sa tahtsid valuutat vahetada , pöördusid sa tüüpiliselt kas oma panga poole , kui sa tahtsid maksekorraldust teha , siis ikka seesama pank sulle seda osutas . Nii et teistel ei olnud võimalus seal kaasa rääkida , aga tulemus oli siis see , et pangad juhtisid neid teenuseid läbi selle , et kuidas nendel oli kasulik neid teenuseid teha , mitte kuidas inimesel oli kasulik . ja tulemus on siis ebapiisav valik teenuseid , mitte piisav kontroll oma rahade üle , ja see viis olukorrani , kus tegelikult kehtestati või töötati välja selline open banking arhitektuur , mis muutis panganduse infrastruktuuri välistele osapooltele avatuks , kohustuslikuks korras sisuliselt , Euroopas euroalal tekitas selle kohustuse üks konkreetne eurodirektiiv , Payment Services 2 . ja tegelikult sellest on tervikuna majandusele ja inimestele suur kasu olnud , et täna teil on väga palju rohkem valikut selle üle , et kes teile pangandus- või makseteenuseid osutab , TransferWise'ist me kuuleme üle päeva peaaegu , eks ole , ja samamoodi see , et nagu enamus Eesti inimesi , ilmselt kõigil on mitmes pangas konto , et saab ühe äpi kaudu tegelikult neid majandada , mis on ka äärmiselt mõistlik . ja võib-olla see , mida tervishoius on õppida sellest , on pigem see , et kui töötada sellise avatud raamistiku kallal , mis sätestab ära , et millised on need teenused , kuidas mingisugused võtmeteenused peavad olema realiseeritud , näiteks mismoodi inimene tuvastab ennast selle teenuse osutaja jaoks , milline on see õiguslik raamistik , millest me just kuulsime siin paar hetke tagasi , mis seda toetab , kuidas see peab olema ellu viidud , siis see on see noh , nii-öelda need mõnes mõttes kas riikliku monopoli tegevused või teenused , mida me peame siis riigi poolt suunama ,
samamoodi näitena, et ravi järvepidevuse nii-öelda eesmärgil meil kindlasti on huvi, et andmed oleks hoitud pigem tsentraalses ja kontrollitud asukohas ja neid reegleid, kuidas neid kasutatakse, juhitakse tsentraalselt. Aga see, et neid andmeid saab kasutada siis, kui inimene lubab ja kui selleks on olemas nii-öelda põhjendatus, nii meditsiiniline põhjendatus kui ka võib-olla siis äriline, et sellisel juhul on see vähemalt teada, kuidas moodi nendel andmetel ligi pääseb. Et see on äärmiselt oluline. Ja sellest kasvab välja tegelikult see vaade, millest kui te panete avatud tervishoid, open healthcare, mis iganes, siis sellest on väga palju juttu nagu igal pool maailmas. Ja eks see eesmärk on see, et need barjäärid maha võtta inimeste, uuringutegijate, rahastajate, farmade ja teenuse osutajate vahel. Et teenuse osutaja siin kontekstis jälle kindlasti on natuke laiem kui see, millega me oleme harjunud. Et ma vaataks niimoodi siin kontekstis seda, et ka võib-olla mõni startup äkki kvalifitseerub sinna. Et küsimus ju ei ole selles, et kas need startupid on head või halvad. Küsimus on selles, et head ideed peavad pääsema nagu võimule ja suutma osutada inimestele väärtuslikku teenuseid. Et see on see, mida me soovime, et siis sellisel juhul need innovatsioonid jõuavad ka meie kõigi lauale ja meie kõige abiks. Ja nüüd on paslik ära õiendada üks väikene moment digitaliseerimisega seoses. Me kuulsime siin päris mitmel korral seda, et selle digitaliseerimise puhul punkt üks, mis on need prioriteedid, professor Kiivet tõi välja, et mis on need prioriteedid, millega me tegeleme. Punkt kaks, et me peaksime nagu ise võtma ja tegelikult siis mingid asjad arendama. Ja see kõik on väga õige, sest et meie ressursid on väga piiratud, me peame väga targalt neid prioriteete seadma. Samas, kui te vaatasite nüüd seda Rootsi näidet ja kui te nägite seda, et kui palju asju tegelikult Rootsis on tänaseks juba tehtud, realiseeritud, siis minul on nagu päris huvitav vaadata, et ma olen harjunud sellega, et Eesti on kogu aeg e-riik, eks ole. Aga no oleme ausad ikkagi põruta, mis mööda, nii et viliseb. Vahest see tulem ei ole kõige parem, et see sama näide, kus nagu päris kalli raha eest hea meelega osutatakse teenust ja igal pool see reklaam ka nagu torkab silma peast välja. Et tõsi, see ei ole nagu hea. Aga teistpidi, me ei suuda võidelda eriti väikese riigina, me ei suuda võistelda tegelikult selles innovatsioonis, kui me kõike üritame ise teha. Ehk minu üleskutse tegelikult siin täna teile, kes te kindlasti seda innovatsiooni ja kõike oma nagu valdkonnas tegema hakkate, on see, et vaadake standardlahendusi ja mõelge ka niipidi, et okei, võib-olla tänase protsessiga see standardlahendus ei sobi, aga kas me saame kuidagi oma protsessi keerata selliseks, et ta sobib selle standardlahendusega. Sest kõige hullem, mida me tegelikult teha saame, on see, kui me võtame paperi ja tõstame selle arvutisse, sest tegelikult protsessi mõttes midagi siis ei muutu, lihtsalt meil on paperi asemel arvuti. Väldime seda olukorda. Ja ma võib-olla väga pikalt ei peatu nendel küsimustel, et transaktsioonikulud. Isenest, kui kedagi huvitab, et mis on transaktsioonikulud, siis on vastus sellele, miks ettevõtteid vaja on. Aga võib-olla hästi lühidalt öeldes see infotehnoloogia võim neid transaktsioonikulusid erinevate osapoolte ja erinevate pisikeste teenuste vahel vähendada. See ongi tegelikult see, mis on tinginud selle revolutsiooni läbi infotehnoloogia. Nii, kui nüüd see järgne tehnoloogia töötaks, väga hea. Efektiivne teenuse logistika, see on tegelikult osa transaktsioonikulust on see logistika, aga täna teil kõigil on telefon taskus või kell käe peal. Et see on tegelikult iga ühe juures saadaval. Nii et see logistika võime olla inimeste juures lähedal on tegelikult äärmiselt oluline. Ja ühes küljes ma olen nõus sellega, et arstid on need, kes teevad otsuseid. Aga ärme unustage seda, et me teeme neid otsuseid inimeste jaoks, et tegelikult me peaks ka inimestel lähemal olema. Et proovime kuidagi neid omavahel ühendada. Ja suurem läbipaistus viib suurema usalduseni. Et mina olen omal nahal seda kogenud tõsiselt. Mul on olnud üks, kuidas me ütleme siis, projekt, mille lepingut tuli käruga vedada, nagu see oli paperi peale veel tehtud,
seda tuli käruga vedada nagu, see oli nii raske. Ja see väljendas tegelikult osapoolte vahel nagu puuduvat usaldust. Ja tulem oligi see, et teine pool palkas ka juristide armee ja siis nagu iga väiksem asi tuli käia läbi juristide ja nagu reaalselt ei olnud võimalik tööd teha. Et see oli väga pikk protsess tegelikult, et see projekt õigeks keerata. Nii et usaldus on väga väärtuslik asi ja see on juba üks põhjus, miks see läbipaistvus tasub süsteemi luua, et see suurendab usaldust ja me saame mõistlikult asja oma vahel. Ma toon siia ühe näite. Open data, et see on üks nii-öelda komponentides, kui me räägime avatud mis iganes süsteemist, seal hulgas tervishoiust, siis see nii-öelda avatud andmestik on äärmiselt oluline. Ja see on hästi huvitav pilt, see on reaalselt kokku kogutud reaalsetest teenustest. Seal nende teenuste nimekirjas te leiate näiteks Wikipedia, te leiate LinkedIn'i leiate, Google'i leiate. Nii et väga reaalsetel teenustel baseeruv näide. See link, kus see pärit on sinna alla ka ära toodud, et kes tahab uurida. Siis mis on minu jaoks tegelikult hästi niisugune üllatav, on see, et kui te vaatate neid teisi teenuseid, mis on rohkem sinna paremale poole sellel pildil, jah, paremale, siis seal on nagu seda valget tausta veidikese rohkem. Ja kui me nüüd liigume siia vasakule poole, seal on need punased mummukesed. Et iga üks nendest mummukestest on mingisugune teenus. Noh, ma tõin näite selle Wikipedia, eks ole niisugune andmete teenus. LinkedIn, professionaalid saavad omavahel suhelda. Siis need punased teenused, kus on see niisugune tume taust, need on tegelikult life sciences põhiliselt tervishoiuga seotud teenused. Ja kuidas see tausta värv muutub, on läbi selle, et kui üks teenus on teisega seotud, siis sinna vahele joonestatakse niisugune tume joon nende kahe teenuse vahele. Ja lihtsalt need seoseid seal nende teenuste vahel on nii palju, et see on selle tausta värvinud tumedaks. Ja see on see, mille pärast ma räägin, et see andmete avamine on nagu äärmiselt tähtis, sest et kogu selle kvaliteedi tagamiseks, planeerimiseks, kõigeks muuks, see andmete tähtsus selles süsteemis, tervishoiusüsteemis on kriitiline. Nii et selline lugu nende teenustega. Ja teenuste osas veel kord, siin on täpselt samamoodi, kui me nüüd mõtleme seda, et kuidas moodi seda tervishoidu avada, selleks, et teenused pääseks ligi, et põhiliselt oleks teada, et juhul kui ma tahan teha uuringut, et millega ma pean arvestama, ma saaksin nagu planeerida lihtsalt, juhul kui mul on vaja andmeid mingi ühe teise kolmanda asja kohta, kus ma need saan, millises formaadis ma need saan, et kõik see oleks teada, et seal oleks nagu liigset leiutamist. See on see, mis need barjäärid alla toob. Samamoodi õigusruumis, et juhul kui mul on vaja inimesena anda volitus kellegil, et tema minu eessa mingisugust toimingut teha, mingid andmeid kontrollida, et kuidas ma seda teen, kuhu need kokku kogutakse, et kas see on iga teenuse osutaja kogub neid või on see pigem see, et me riigist tekitame ühe naturaalse monopoli, kes neid volitusi haldavad GDPR-i mõistes. Sellised küsimused. Ja suurem mass nendest mummudest oleks siis ikkagi need, mida siis arstid, teised terviseteenuse osutajad siis ise teenusena loovad. Nii. Kuidas me siis peaksime seda tegema, et saaks need teenused tehtud? Ja professor Kiivet tegelikult näitas palju parema slaidi sellest, et ma siin väga ei peatu sellel kastikeste jadal, et siin on see mõte selles, et teie professionaalidena teate oma valdkonda, et mis on need probleemid või väljakutsed, mis vajavad lahendamist. Ükski IT-poiss või jurist seda osa ei suuda asendada, et see kompetents, see teadmine on teil. Ma usun, et see on osa professionaalsest eetikast, et kui te näete kuskil mingisugust mure, mis vajab korrastamist, et siis te selle korrastamise ette võtate või vähemalt kaalute, kas see mõju on seda ettevõtmist väärt. Ja siin kohal kindlasti arvan, et panustame teamworkile. Et selliste protsesside läbi mõtlemine nõuab inimeste kaasamist, kes saavad aru tehnoloogiatest, samamoodi analüüsiprotsessidest. Et see võimaldab tegelikult optimeerida, näiteks äkki see samm 2 peaks hoopis olema seal sammu 3 asemel, et millisel hetkel me kogume kõik info ühelt inimeselt kokku, nii et ta ei peaks 10 korda jooksma, parem ühe korra jookseb, annab kõik info ära ja me saame seda läbi selle protsessi ahela edaspidi kasutada.
Teine asi, mille vastu tegelikult Eestis on päris mitmel korral eksitud, on see väikene lugu kompetentsilõhest. Paljud on palgalõhest kuulnud, aga see ei ole üldsegi sarnane, see on kompetentsilõhe. Ja see on olukorras, kus me alustame mingisuguse projekti, mingi ettevõtmise, mingi asjaga, soovime näiteks luua, oletame siis selle intensiivravisüsteemi, oletame, et see on see visioon. Siis see punane joon sellel graafikul, mis algab tegelikult suhteliselt madalalt tasemelt, iseloomustab seda, et kuidas meil kompetents selle töö käigus kasvab. Alguses on see madal ja projekti lõpuks on ta saavutanud mitte päris maksimumi, aga noh, ütleme siis niisugune iga järgmine samm annab meile suhteliselt vähe uut kompetentsi juurde. Ja täpselt vastupidine on see nõue selle kompetentsi järgi, et kui me tahame kogu seda projekti nagu täisulatuses kohe alguses ära planeerida viimastesse detailidesse, siis tegelikult meil oleks vaja kohe kogu seda kompetentsi, mis meil tekib alles projekti lõpus, kohe alguses selleks, et seda plaani teha. Aga reaalsus on see, et seda kompetentsi meil ei ole. Et selle tõttu on äärmiselt oluline teha väikeseid samme. Ma kutsuks neid vahehypoteesideks. Et iga sammu jaotame selle projekti 10 või 100, iga see üks samm realiseerib mingi hästi konkreetse kasutatava jupi, kutsume seda hypoteesiks ja see hypotees on, et see jupp töötab nii, nagu me ootasime, ka päris elus. Ja siis, kui me proovime seda hypoteesi, tõestame seda hypoteesi, siis me saame teada, et jah, see oli niimoodi, et see töötas väga hea, võtame järgmise, või saame teada, et ei, see tegelikult ei töötanud, seal on vaja mugandada. Ja kus on tegelikult selle süsteemi niisugune, ütleme siis suur kasu, on see, et kui need vead avastada varases staadiumis, siis nende parandamine on 10 või isegi 1000 kordi odavam kui pärast, kui see süsteem valmis on. Nii et rääkimata sellest, et kui osutub, et tegelikult sellist süsteemi polnudki kellelgi vaja, nagu tuli siin mõned korrad välja varem. Nii et võtame seda ja see on niisugune täiesti tavaline kiire tagasiside tsükkel, et tagasiside tsükkel kiireks ja siis me teame, et me kõike ei tea, aga vähemalt meil on meetod, kuidas me seda teadmatust juhime. Ja see on siis nii-öelda see pool, et kui me räägime, mida ja kuidas me saaks teha, et kutsun üles kõiki arste oma valdkonda panustama, kui te näete mingisuguseid teemasid, mis on vaja korda panna, neid meetodeid, kuidas täna, kus kohas täna seda ellu viia, on tegelikult päris palju, et on see tervishoiuklaaster, mis iganes muu. Kasutage neid, minust ka haiglate sees täiesti mõistlik, ma tean, et seda tehakse ja tulebki teha. Nii et, aga haigekassa omalt poolt ka, selleks, et võib-olla need riskikapitalistid nagu liiga laialt löögile ei pääseks, väike nali, siis innovatsioonifond tegelikult aitab siin natukene kaasa, et kui on vaja läbi viia mingisuguseid uuringuid asju, siis ma usun, et teisest poolaastast alates võib seda arvestada ja pidada üheks võimalikuks finantseerimisvahendiks selleks, et sellised asju teha. Et praegu me koostöös sotsiaalministeeriumiga töötame välja seda läbipaistvat protsessi, et kõik saaks aru, kuidas see töötab, mida nad peavad tegema, et sealt raha saada. Ja siis kindlasti avalikult ütleme ka välja selle, et kui see valmis on, et siis kõik teaksid, kes sellest huvitatud võivad olla, et mida ja kuidas teha. Et see on siis innovatsioonifondi osa. Mul on aeg otsas, ma kordan oma sõnumi veel ühe korra üle, et see on see kordamine on tarkuse ema. Et väga loodan, et ma leian siit 2-3 arsti, kes tahaks nagu kaasa mõelda, kaasa tegutseda ja kutsun üles, et võtame ühendust, räägime, mõtleme koos, leiame need tiimid, kes aitavad neid asju teil läbi mõelda ja keerame selle Eesti tervishoiu õigeks. Aitäh! Suur tänu täitsa teistsuguse vaatepunkti eest ja kas meil on 1 või 2 põletavat küsimust? Et raha küsida praegu ei või, raha on ka otsas enamasti. Ma tegelikult ise küsiks, et sa oled nüüd haigekassas töötanud, et kas haigekassa ise on ka sellist digipattu teinud, et paperi digitaliseerinud ja selle innovatsiooniks nimetanud? Muidugi. Aga seda ei pea kartma vaadake, see on üks osa õppimise protsessist.
ja kui me kardame, sellest hetkest, kui me kardame vigu teha tegelikult, siis me kaotame selle võime, et me võtame ja proovime midagi uut teha, midagi paremini teha, see on tegelikult palju hullem kui selle ühe vea tegemine. Ja selles kontekstis tulete jälle seda sama asja meelde, et proovime neid väikseid samme teha, et me ei pea õppima kõndima kuskil müüri peal jalutades, et see on sealt hea 10 meetrit alla kukkuda, et võib-olla prooviks seda põrandale esialgu, et madalam maa kukkuda. Nii, meil on saalist küsimus. Naistearst Reet Laasik, mul on selline küsimus, et digilugu tehti, väga tore, see on meie töö teinud oluliselt kergemaks, informatiivsemaks, aga vahete vahel mul tekib küsimus, et kelle jaoks ta ikkagi tehti, et kas see tehti meile, kas see tehti patsiendile, tehti see haigekassale või sest tegelikult arst ei saa orienteeruda alati selles digiloos, et mõnikord ma mõtlen, et miks me keelame, et mind ei huvita teised diagnoosid, kui see otseselt minu tööd ei soodusta, ei aita. Ma ei lähe teiste tohtrite lugudesse sisse sellel patsiendi juhul, aga kui ma pean enda töö jaoks olulisi diagnoose noppima välja retsepti koodidest, sest selgub, et ma ei saagi seda rohtu välja kirjutada, sest tal on tegelikult teine diagnoos, mis kahjuks ei kajastu tema digiloos, sest patsient on selle kinni pannud. Nii et noh, et vahel mul tekib küsimus, et kelle jaoks? Ma vastaks nii pidi, et isenes see digiloo ideoloogia on ju hea ja täna on muidugi noh, olukord, kus seal on teenuseid või noh, ütleme siis andmestikke, mis on nagu küllaltki hästi kasutatavad tervishoiusüsteemis igapäevaselt, aga on ka teistsuguseid näiteid. Me ei oska seda innata tegelikult ette, kui ma nagu infotehnoloogiliselt vaatan, et millisel hetkel need andmed muutuvad äärmiselt kasulikuks. Et ma võib-olla selles mõttes ei kardaks otseselt neid andmeid koguda, aga teistpidi võib-olla see esmane peaks ikkagi olema konkreetsed ülesanded, konkreetne ülesande püstitus. Ja see on see, mille kohta professor Kiivet ütles, tark tellija. Ehk meil peab olema see sama tellija, kes tegelikult teab, millist probleemi me lahendame, kui me süsteemi läheme arendama, mis on täpselt see kasu, mis on täpselt see mõõdik, mida me mõõdame pärast teistmoodi, kui see projekt on tehtud. Ja sellest hetkest alates me saame rääkida sellest, et arsti töö muutus lihtsamaks, võib-olla patsient saab rohkem informatsiooni. Nii et digilugu, ma arvan, isenest ei ole mõeldud ühelegi konkreetsele ainukesele osapoolele, tegelikult ta peaks teenima kõiki, kes sellesse süsteemi puutuvad, patsienti, arsti, keda iganes veel. Aga arenemisruumi seal muidugi on. Hallo, jah, Pätlik Pihelgas, arsti tudeng. Küsimus selline, et kas innovatsioonifond toetab ainult riiklikes haiglates tehtavad innovatsiooni või võivad ka nii-öelda startup stiilis erahaiglad teha innovatsiooni teie kulul? Vägev. Kindlasti see ei ole meie kulul, see on avalikes huvides. Ja ehk siis selle innovatsioonifondi taust on tegelikult ravikindlustusseadus paragraaf 4, mis ütleb, et haigekassa võib ravikindlustusvahendeid, ehk siis seda nii-öelda tervishoiu raha kulutada ka selliste muudatuste või initsiatiivide peale, mis seda tervishoiusüsteemi tervikuna parandavad või parendavad. Kas see on siis nagu efektiivsemaks või mis iganes? Et see on see idee ja tegelikult me otsustame seda ju koos sotsiaalministeeriumiga, nii nagu seal seadusesse kirjas on. Samas täna ma tegelikult ei pea õigeks kommenteerida, kas jah või ei, kuna me ju ei ole veel avalikustanud mida ja täpselt ja kuidas. Teeme seda niimoodi, et korraga kõikidele inimestele võrdsetel alustel, aga pigem ma arvan, et vaatame laiemalt kui kitsalt. Aitäh, meil oli saalist veel küsimus. Tere, mina olen Piret Rospoom, olen perearst. Perearstidel on praksiste kvaliteedisüsteem, mille üks kvaliteediindikaatoritest on see, et praksises tekinud andmemassiivid kõik saadetakse digilukku. Kõik perearstid vaieldamatult ei ole sellega nõus, et iga nohu ja köha, iga küüneseene kontroll peab ilmingamata sinna jõudma. Sellega seoses, ega me ei taha oma hõlmatust või seda protsenti kuidagi madalamaks saada. Mul on väga-väga labane ettepanek.
kas arst ei saaks panna sinna oma ülesaadetavale infole juurde linnukest, see asi on tähtis, see asi ei ole tähtis. Kroonilistele haigetele ma mõnikord teen pigad põhjalikud epikriisid, kus ma loen kogu kõik digiloos oleva informatsiooni läbi, süstematiseerin, teen kokkuvõtte. See saaks linnukese, et see on oluline. Pöördus küsimusega, kas nohurohtu peab panema. Võib-olla ei ole nii tähtis, et kõik naistearstid ja kardioloogid peaksid seal kogu aeg nägema. Aitäh. Väga huvitav ettepanek. Et järgmine kord, kui ma tehikuga kohtun, siis me arutame. Aga võib-olla, mis on isenest huvitav asi, mida inimesed tegelikult oma küllaltki lineaarses mõtlemisprotsessis ei taju, on see, et need väikesed nüansikesed, et juhul kui see masin õppe lõpuks sinna peale lahti lasta, siis need hakkavad rolli mängima. Ja see on jälle see, et tegelikult me täna ei tea seda, et kuidas moodi need andmed meile tulevikus kasulikud on. Ja siin on võib-olla küsimus selles, et kui palju see tegelikult reaalselt perearsti tööst, kui suure tükid ära võtab, et kas see investeering nii-öelda võimalik investeering tulevikus nagu ära tasub, et kus on nagu suur koormus, siis see muidugi tuleb nagu ümber vaadata, aga juhul, kus on nagu väikene linnuke, mis võtab 0,3 sekundit, siis äkki me teeme selle nimel, et tulevikus, kui see masinõppe sinna peal läheb, siis ta avastab meie jaoks uusi teadmisi. Et siuke mõte. Aitäh, et ma paluks nüüd uuesti lavale kõik, kes täna esinesid, et me saaks veel ühe küsimuste ringi teha. Ja kui vahepeal on küsimusi, et siis saalist võiks juba küsida. Kas me võime istuda või seida? Siin istudes on vast mugavam. Ja. Aitäh. Mina olen Nikolai Põdramägi ja mul on küsimus juba valmis. Ja küsimus oleks ülikooli professor Raul Allan Kiivetile. Võtab koha sisse, kuulab ja siis ma küsin. Palun. Nii, kas ülikoolis toimub arstitudengitele ka digilahenduste koolitus? Saavad nad vastava välja õppe? Aitäh. Ei. Nii. Ma tahaksin kommenteerida natukene. Väga paljude digisüsteemide tänapäeva probleem on see, et mis just tervishoiule kasutada antakse, et nad ei ole kasutajasõbralikud. Ja selleks peab tegema mingisugused erilisi koolitusi. Mul on küsimus, palju teil on siin lapsed? Kui paljud nendest on saanud koolitused mängida arvutimänge? Need süsteemid peavad olema sellised, mis on ise õpetavad süsteemid ja kergesti kasutatavad. Aga kui nüüd tõsiselt vastata, siis seda juttu, mis ma rääksin digitervise arendusüksusest, siis aasta pärast tahaks hakata koolitama küll targaks tellijaks. Mitte kasutajaks, vaid mõtlejaks, kuidas me saame süsteeme teha paremaks selle kogemusenal, mis me loodame ise omandada. Nii, aitäh. Ja kas meil on saalist küsimise? Tere, arst-resident Jaari Kärvist. Selline küsimus, et kas nende digitervise lahenduste rakendamiseks ei oleks vaja üle Eesti, et need platformid, milles me haiglates töötame, oleks ühesugused, et andmeid koguda ühte maudi? Muidugi oleks, aga kuna neid praegu ei ole, siis praegu sinna väikeste sammude taktika mulle väga, väga meeldib ja ei tasu jooksma hakata ja ka tegelikult me ei ole väga püsti tõustud, me õpime praegu roomama. Neid asju tehes püüame seda lindude ja loomade keelt õppida, mis IT-inimestele arusaadav oleks. Ja kui me saame mingi asja tehtud ühes haiglas ära, siis me saame seda laiendada teistele haiglatele, siis me saame vaadata, kuidas seda teistesse süsteemidesse tõlkida. Aga muidugi see on üks põhivigu, mis meil tehti aastal 2003-2004, kui arvati, et tervishoiuteenuse osutajad tehku ise need asjad oma majades korda ja meie digilugu on niisugune keskne koht, kus me saadame asjad kokku. Ühe miljonilises riigis oli see väga rumal otsus, aga siin me praegu oleme. Ma lihtsalt näen siit edasi tekkimas ka kõikide lahendust, et mitte ainult selle programmi kohal, et me üldse ei ole rääkinud Eestis sellest, et kuhu me jõuame selle probleemiga, me ei tegele üldse.
Vastus on ju tegelikult teada, sest meie kiirus, kuidas me suudame neid uusi lahendusi tekitada, see järjest kahaneb, sest me hajutame niigi vähese ressursi nagu paljud kohtade vahel ära. Ja see on üks asi, mis nagu tulles võib-olla riigisektorisse isegi laiemalt tööle mulle väga teravalt silma torkas, et erasektoris nagu sellist funktsioonide dublitseerimist ei paistnud mitte kuskil silma. Ja see ei oleks probleem, kui meil oleks nagu lihtne palgata inimesi näiteks kas või IT-s või ka arstideks, eks. Aga reaalsus on see, et IT-s täna, kui ütleme kolm aast tagasi oli vist 4000 töökät puudu, siis tänaseks on see number kuskil 7000 võib-olla veel suuremaks kasvanud. Et see on kasvav puudus. Ja punkt kaks on see, et kui ma vaatan neid igasuguseid, võtame näiteks haiglad või tegelikult tervikuna Eesti tervishoiu maastiku, et kes on litsenseeritud tervishoiu teenuse või noh, tervishoiu töötajad, ja seal oli mingi suurusjärgus 20-30 tuhat, sõltub, kuidas me loeme. Et see on tegelikult niisugune maailma mastaabis üks paras niisugune keskmine ettevõte, on ju. Et võiks olla üks lahendus. Aga see ei ole haigekassa ametlik seisukoht. Aitäh. Küsimusi. Ma selles mõttes küsiks sinu käest uuesti üle selle, et tegelikult on ju haigekassa tellija täna. Et miks meil üldse tehikut vaja on? Et haigekassal on hinnakiri, mille alusel töötatakse, miks seal ei ole IT-kulud sees otse? Ja, muidugi on seal sees. Aga miks me vajame siis tehikut, et miks me ei osta haigekassa rahast ühtset süsteemi ja ei kasuta seda? No tehiku funktsioon kindlasti on laiem kui üks haigla, näiteks haigla IT. See, ma arvan, vastab rohkem sellele küsimusele, et kui me vaatame, et kuhu need tervishoiuteenused võiksid koonduda, ma ei räägi isegi siin nagu haiglateemadest või muudest, et siis see on nagu normaalne, et meil tekib mingi kompetentsikeskus, kus kohas nagu seda valdkonda tundvad inimesed kõik koos on. Ja ma toon siin ühe hästi lihtsa näite, no võib-olla isegi veel lihtsama kui peaks. Kui ma võtan kõige lihtsama asja, et see server püsiks üleval ja inimene saaks teenust nii nagu ta tänapäeval ootab 24-7 ilma tõrgeteta, siis tüüpiliselt tänapäeval selleks, et inimesed ei peaks öösiti töötama ja sattuma vastuollu tööseadusega, tööaja mõttes, peaks olema siis meil suurusjärgus 20 inimest tööl. Ja kui me vaatame nagu Eesti süsteem täna, siis 20 inimest tänapäevase inimese efektiivsuse juures on nagu, see vajaks nagu 10 korda suuremat süsteemi, mida hallata. Ja see on nüüd see koht, kus tegelikult haigekassa üksinda näiteks oma süsteemide jaoks on väga raske sellist efektiivsust saavutada. Siin peab mõtlema suuremalt. Me peame rääkima sellest, et me koondame neid kompetentsikeskustesse. Ja teispidi õnneks tööjõupuudus on see, mis nagu samamoodi traivib seda sama suunda, nii et sinna poole me kindlasti liigume. Aitäh. Kas on küsimusi, kommentaare? Siis ma annaks äkki vaba mikrofoni korraks, et kõik saavad oma hinge pealt ära ütelda, mis... Ma kommenteeriksin korraks seda just, et need ühised süsteemid, et Rootsis on arutatud ka ja on olnud hääli, et kui ostaks näiteks ühe või laseks arendada kellegil ühe ideaalse patsiendi või ütleme selle tervishoiusüsteemi žurnaali või noh, meie kutsume nagu seda niimoodi. Ja, aga seal on olemas ka suured riskid, mida Rootsi riik ei ole tahtnud ka võtta sellepärast, et see tekib monopol, sellel firmal tekib väga suur mõju, ta võib sundida meid tegema asju, mida me tegelikult pole teha ei tahaks. Et ma arvan, et see, mis tegelikult riik peaks tegema, on see, et töötama välja selle ühise platformi, et ükskõik missuguse süsteemi me sisse ostame, varendame, et kõik süsteemid omavahel räägiksid, et me peaks neid automaatselt ise informatsiooni ühes süsteemist üle tõstma, et selleks on spetsiaalsed programmid, mis seda teevad, et on väga palju igasuguseid kvaliteediregistrid, mida me ju ka täidame ja teha seda mehaaniliselt, et see on lihtsalt arsti ja üldse tervishoiu ressursi raiskamine, et ja see on see, mida me Rootsis nagu oleme arstid väga palju oleme just võidanud, et seda mitte vähendada seda otsest patsiendi aega. Aitäh. Igati nõus selle tähelepanekuga. Ma lisaks siia juurde, et ka riiklik monopol on monopol. Et ka seal on tegelikult omad riskid olemas ja monopoli üks põhilise hädasid ongi see, et see
vajadus muutuda tegelikult , see kahaneb ja võib-olla kaob täitsa ära . et see oli seesama , tegelikult haakus väga hästi nende pankade näidetega , nad on hästi suured , hästi võimsad ettevõtted ja kui nad ei taha muutuda , siis on nagu äärmiselt raske neid panna muutuma . oli vaja sisuliselt regulatiivset sekkumist . nii et ega väga raske on öelda , mis see õige tee on . et kindlasti tahaks , et konkurents säiliks , teistpidi Eesti on nagu nii pagana väike , et kuidas . ja see on koht , kus jälle tuleb see teenuste majandus , sest ega need teenused ongi see , et kui nad on avatud , siis neid on võimalik nagu noh , kujutame ette , et kuidas me võtame ühe välise süsteemi ja proovime seda integreerida siis nagu Eesti tervishoiumaastikule . et see tähendabki seda , et meil peavad olema need teenused all valmis , mille külge me need infovajadused nii saatmise kui vastuvõtmise osas lingime . et sellepärast on see nagu arhitektuurselt äärmiselt oluline samm . Selle teema kohta väga palju kommentaare ei ole , võib-olla lihtsalt see , mis mul väga reljeefselt väljendamata jäi , on see , et mina ka kindlasti ei toeta ülereguleerimist , aga noh , mingis ulatuses on regulatsioonid vajalikud selleks tegelikult , et see kaugteenuste areng tagada . Ja samas ma usun seda , et kui asjad on nii kaugel , siis tuleb regulatsioon järgi , et ega ta kuhugi ei jää , tavaliselt on ikka nii , et elu liigub ees ja regulatsioon tuleb järgi , et ja mida võib-olla praktikas väga palju kardetakse igasuguste lahenduste puhul , on just see isikuandmete kaitse , millega on noh , kõik ära hirmutatud , aga samas tegelikult kui mõelda natukene rohkem ette võib-olla kui ainult konkreetsed teenused ja konkreetsed eesmärgid , mida ettevõte , kes kaugmeditsiiniteenuseid arendab , soovib saavutada , siis tegelikult enamus probleeme on lahendatavad ja ei ole õiguslikult võimatud , et see oli nagu minu sõnum . ma lihtsalt täpsustan üle , et ma tegelikult tegin nalja . et see ei olnud . Kas on meil saalist veel küsimusi ? et ma ise tegelikult küsiks ikkagi veel Karl-Henriku käest , et see digipööre , optimistina ma saan aru , et see elu läheb paremaks pärast digipööret , aga mis need , see konkreetne esimene tähtis asi on , mis sa tahaks ära teha Haigekassas ? meil on üks initsiatiiv , mis nagu nendega alati on see , et igal asjal on mingisugune oma taust ja ajalugu . Nii ka sellel , ehk ma räägin otsuse toe projektist . ja kui me räägime sellest perearsti otsuse toe projektist , mis nüüd järgmisel aastal peaks minema perearstide lauale , ja ma arvan , et läheb ka , et siis see on võib-olla niisugune esimene , kus mõnes mõttes need arhitektuursed komponendid saavad kokku . et me räägime sellest , et näiteks kuidas jõuab ühe otsuse toe väljund perearsti lauale niimoodi , et tal ei oleks veel täiendavaid mingeid programme , mida ta peab kasutama ja surfima , vaid oleks integreeritud ühtsesse töökeskkonda . et kuidas tegelikult see nii-öelda arhitektuurselt lahendada , et see on minu jaoks kõige suurem innovatsioon selles projektis . ja tegelikult on esimene samm selle teenusmajanduse või nagu avatud teenuste suunas . ja nii , nagu ka professor Kiivetil olid seal need erinevad teenused välja toodud , ma arvan , et neid peab järjest juurde tulema ja see ongi nagu ainuke meetod , kuidas seda saab mõistlikult teha , et mõtleme need konkreetsed lahendused läbi ja toome need lauale . aitäh , et ma saan aru , et Raul Kiivet tahaks küsida või kommenteerida . et kuna see jutuks tuli , siis ei saa seda perearsti otsuse tuge kommenteerimata jätta , et see oli üks nendest huvitavatest näidetest , mis Eestis on juhtunud , aga kui sinna veel ette kaks sõna rääkida , siis tegelikult ma loodan küll , et nüüd innovatsioonifondi ja muude digipöörete võimaluste raames saame me nende arendustele anda ka meditsiinilist sisu ja lihtsalt meenutamaks , et E-tervise sihtasutuses viimased 5 aastat ei olnud ühtegi meedikut , TEHIK-us ka mitte , ja kus nemad siis nüüd siit teavad , mida perearst vajab oma otsuse toe sisse , ega ei tea küll ja ega Haigekassa ka ei tea . Mis otsuseid nad ikkagi nüüd siis teevad , kus on see otsus , kus me tuge vajame ? et selles mõttes sellele otsuse toele on vaja tõsiselt sisustada selle lähimal aastal ja siis on kindlasti vaja perearstide kaasamist ja siis tahaks korrata üle ka veel selle initsiatiivi , et meie armsa ministri ajal tehti nüüd esmatasandi IT-nõukogu ja ilmselge , et see asi ei ole mitte esmatasandi mure , vaid see on kogu meie tervishoiu mure , et oleks meditsiiniline supervisioon nendele asjadele , mida tellitakse ja ehitatakse meie vähese
ja siiski maksumaksja raha eest, et nad ei läheks ikka asja ette, peab olema nendel tõsine sisu ja just see probleem, mis asja me siis lahendama läheme nii selle otsuse toega kui kõigi järgmistega, nii et ma arvan, et niisugust koostööd on vaja ja ilmselgelt see on ka tegelikult asi, kus arstide liit võiks kätt hoida pulsil, et kas niuk asi saab olema, kas ikka meedikute hääl on piisavalt arvestatud iga järgmise digilahenduse juurutamisel, mis peale aastal 2020 tulema hakkab. Aitäh, meil on saalist küsimus või kommentaar. Jah, pigem üks mõte tuli, mida ma lihtsalt tahaksin siia juurde panna. See andmete kogumine ongi tegelikult üks arsti või tervishoiuteenuse tegevus. Ja see andmete hulk, mida igapäev kogutakse, on ju tegelikult täitsa metsik. 60% meie tervishoiuga seonduvatest andmetest kogutakse väljaspool tervishoiuasutusi. Sellest 20% on geeniandmed ja siis, mis see üle jääb, ja 20% on siis need nii-öelda tervishoiuasutuses kogutud andmed. Et see võimalus kasutada neid andmeid, kas otsusetoa jaoks või analüüsiks tervishoiu süsteemi kujundamiseks või milleks iganes, see on 21. saandi lahendus, noh nii nagu möödunud saandil olid vaktsiinid, et, või vabandust, möödunud saandil olid antibiootikumid, et siin on väga tähtis, et me ei räägi ainult mitte sellest andmete hulgast, mida me kogume, vaid me räägime andmekvaliteedist. Et kui me kogume neid palju, siis see iseenesest ei aita meil seda otsuse tuge või mingisugust lahendust teha. See on andmekvaliteet, millele me peame rõhuma. Ja kui ma mõtlen, paar nädalat tagasi oli siin üks artikkel avaldatud, ülevaate artikkel, et Ameerikas väga laialselt hästi tuntud ka nüüd Euroopasse tulevad elektroonilised haiguslood, tegelikult on ju tehtud selleks, et jagada seda infot kindlustusega. Ega meil palju erinevust ei ole, et meil see lähtepunkt koguda neid andmeid tervishoiu teenuse usutamiseks nagu ravi, diagnoosimise, ennetuse jaoks, see on midagi sellist, mida me peame ka kuidagi arvesse võtma ja seda kvaliteedi parandamiseks just seda külge vaatama. Aitäh. Ma vastaksin Rootsi kogemuste põhjal, et sellega on Rootsis mitmed aastat töötatud ja see programm, millega ma isiklikult praegu töötan, seda on nüüd muudetud 4 korral. Põhiline on see, et kuidas me neid andmeid, mida me siis patsiendi, kes saame, kuidas me neid sisestame, selleks peab olema oma kindel struktuur, et need teised süsteemid saaksid neid andmeid ka välja võtta. Selleks on olemas teatud märksõnad, mida me peame näiteks, et kui ma dikteerin, Rootsis väga harva keegi kirjutab käsitsi, et kui ma dikteerin, siis ma pean täpselt nende märksõnade järgi seda dikteerima, sest et näiteks meil on diabeediregister, mis võtab välja kõik iga patsiendi kohta andmed. Ma võin reaalajas ühesõnaga jälgida seda patsienti, kuidas ta läbi aastate on tema diabeet näiteks kulged või seda saab üks kõik keegi mingisuguses muus registris teha ja selleks on vaja need, et andmed on struktureeritud. Ja samas see, mis probleem tekib, et kui see digitaalne haiguslugu, kui seda on, noh, mina olen kasutanud teda juba alates 2000, kui ma läksin Rootsi 2004, siis see andme hulk on nii tohutu suur, et leida seda õiget infot, mis mulle just sellel hetkel vajalik on. Ja see, mis on alates eelmises aastas on võimalik, et meil on võimalik otsida märksõnu. Et kui ma näiteks tahan otsida kõhuvalu, siis ma löön selle kõhuvalu sisse, ma leian selle. Aga see on järgi, et me peame täpselt neid jälgima mingi teatud reegleid, et kuidas me sisestame andmeid. Ma soovisin siia juurde kommenteerida, et ma ei tea, kui palju teist on tuttavad selle Facebooki ja Google'i fenomeniga, ehk mida nende andmetega tehakse, mida enamus meie käest kogutakse, kui te Google'is käite või Facebookis surfate või mis iganes. Siis see on järjest suuremaks probleemiks saamas just nimelt kindlustuse müügil USA's, kus teatavasti on väga paljudele inimestele tasuline kindlustus ja kus tegelikult inimeste teadmata kogutakse andmeid nende tervise käitumise kohta ja see mõjutab nende kindlustuse hinda. Et see on võib-olla üks, mille üle meil on põhjust hea meelt tunda, et meie ravikindlustussüsteem täna on selline nagu ta on, et meil ei ole see, et igaüks peab ise
minema ja kuskil erakindlustusega kauplema, et mis hinna ta saab. Sest see, seal on väga palju vastamata küsimusi just nimelt nende andmete kasutamise ja töötlemise osas. Ja seal on väga palju selliseid andmeid, mida te isegi inimesena ei tea, et te sinna süsteemi annate. Nii et aitäh selle küsimuse eest. Üks võimalus, kuidas neid andmeid veel kasutatakse, on see, mis Rootsis on praegu üks probleem, et perearstidega on raske ühendust võtta või perearstikeskustega sellepärast, et mõnedes piirkondades on perearstide puudus niivõrd suur, et tegelikult tõed, kes istuvad ja aegasid panevad, tegelevad ainult sellega, telefonid on pidevalt hõivatud, ja siis on sellised reageerimissüsteemid ja need siis põhinevadki just sellel info, mis on eelnevalt kogutud, et missugune haige on siis vajab kiiremat abi, missugune võib ainult siis telefoni teel konsulteerida ja need on nagu automatiseeritud. Ja need uuringud, mis on tehtud just selle artificial intelligenceiga, on tehtud Ameerikas, siis seal on samamoodi kaks tendentsi on näha, et kui neid andmeid ei ole õieti kasutatud, siis vastupidi sellele, et vähendada tervishoiuteenuse kasutamist, vastupidi nad suunavad, et kõik nii ühesõnaga patsientid sinna erakorralise meditsiini asutustesse ja see on, selles mõttes on väga tähtis, et kasutada just neid, seda andmebaasiga näiteks selliste probleemide lahendamiseks, et mitte et patsiente istuks ja helistaks pidevalt ja keegi vasta telefonile. Aitäh, meil on saalist küsimus veel. Tere, mina olen Karmeni Oller, perearst ja muuhulgas ka perearstide arendusnõukogu liige. Et ma tahaks kahte asja puudutada, üks on nüüd just mainitud see andmete kvaliteet ja doktor Rospule vastuseks, et ka praegu on vaja kõik andmed saata digilukku, sest neid kasutatakse hetkel töövõime hindamisel. Ja näiteks kui inimene väidab, et ta on sageli haige ja meil puuduvad andmed selle kohta digiloos, siis me arvame, et ta valetab ja tema töövõime hinnatakse teistsuguseks. No see selleks. Aga andmete kvaliteedi puhul on hästi oluline see, milline on siis meie tarkvara, kuidas me sisestame. Et see siin on tulnud nagu välja ja õnneks rootslased on juba kasutanud seda süsteemi, mida meiegi loodame kunagi kasutada, et tarkvara on suuteline siis korjama märksõnade järgi vajaliku info välja. Ja mulle tuli tegelikult üllatuseks, et Tartu Ülikool ka niivõrd põhjalikult arendab. Et, no täpselt on ju, et minu arvates on samamoodi, et meie Eestis peaks olema, meid on kõigest 1,3 miljonit, meil oleks vaja ühte tarkvara. Meil ei ole vaja seda, et iga haigla omas nurgas midagi arendab, nagu praegu on. Meil on meditsiinitarkvarasid päris mitu ja mitte ühegagi ei olda päris rahul. Et mul on ettepanek, et teeme koostööd, et me kindlasti ei tohiks oma nurkades arendada. Et meie oleme jõudnud oma plaanidega sama kaugele, me hakkame kirjeldama seda, mida me tahame, me õpime roomama. Ja kui me ükskord oleme roomand, võib-olla kooskõlastame oma tulemused ja äkki saame Eesti meditsiini korda teha. Roomame kõrvuti, just. Ma saadaksin ka ühe väikse teate edasi, et siin oli juttu sellest näiteks otsuse, kuidas seda öeldakse nüüd eesti keeles, otsuse tugi, jah. Rootsis on proovitud ka need süsteeme, mis on noh, nagu eraldi seisvad, et arst otsib siis sealt eraldi ja see näitab tegelikult, see kasutamine on väga väike, sellepärast, et see on tülikas ja praegu millega töötatakse just niimoodi, et panna nad sinna sellesse samasse haiguslukku sisse, et nii kui ma näiteks panen diagnoosi, et fotodi virvendusarütmia, et ja kui ma siis, tal patsiendil ei ole nüüd antikoagulantiat peal, et ta tuletab mulle meelde, et ma ei unustaks teatud asjad, ma pean aktiivselt võib-olla valima ära ka mingis otsused, et need, ja praegu näiteks on meil haiguslugudes juba võimalik, kui ma näiteks sisestan, et mul on kuseteede põletik, ma võin otsida kohe retsepti moodulis, mul tulevad kohe valikravimeid välja kohe ja mis on nagu see esma, mis nagu soovituslikult on esimene, nii et ei peaks nagu eraldi need süsteeme arendama. Aitäh, et ma kahjuks pean ütlema, et meie aeg on täis ja ma tänan kõiki esinejaid ja kõiki, kes kaasa mõtlesid ja kaasa kuulasid ja meil on lõuna aeg. Nii et aitäh ja üks suur aplaus teile.